Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli IP nian. Momentu importante ka momentu istóriku husi vizita apostólika Sua Santidade Papa Francisco nian maka ohin sei realiza misa solene ne'ebé sei hala'o iha Tasi Tolu Dili. Misa solene rasik sei dirije husi Sua Santidade Papa Francisco iha oras tuku 4 ho balun oras Timor-Leste. Misa ne'e sei hala'o ho lian portugés, maibé Papa sei halo omilia ho lian espanhola, ne'ebé sei hetan tradusaun husi Padre Joaquim. Tanba ne'e atu hatene kona-ba ambiente ka lala'ok misa ka preparasaun, saida maka oras ne'e akontese iha área Tasi Tolu Dili, liga ho peregrinu sira ne'ebé oras ne'e daudaun hahú kedas oras madrugada, tuku 4 madrugada, peregrinu sira husi munisípiu 12, inklui RAEOA, no mós peregrinu sira husi Indonézia hahú tama ona iha fatin ne'ebé governu no estadu prepara atu selebra misa solene iha fatin ne'ebá. Tanba ne'e atu hatene kona-ba selebrasaun misa solene iha Tasi Tolu ne'ebé sei hala'o iha oras tuku 4 ho balun oras Timor-Leste, ami konvida nafatin ita-boot sira atu asiste live streaming Ajénsia Tatoli IP nian iha kanál Facebook no YouTube ne'ebé hetan fasilita internet husi kompañia internasionál Telkomcel no mós TIC Timor, husi Ministériu Transporte no Telekomunikasaun. Tanba ne'e maluk sira, mai ita akompaña hamutuk kona-ba preparasaun ka kolokasaun sarani sira ka ambiente ne'ebé oras ne'e la'o iha área Tasi Tolu Dili. Timor Cruz Santa nian, Timor Santa Maria nian. Kreda Timor hein ó laran metin, roman ksolok evanjellu nian. Husi ita ami rona lian ida, menon lia-loos no justisa. Lian domin no dame nian, lian unidade ba timoroan. Evanjellu Kristu nian. Iha unidade ami hananuk, nananuk fiar dadolin kmanek. Ba Santu Padre behitan mai, lori domin dame nian mai Timor. Husi foho ba to'o tasi, ho kultura no espíritu nia kbiit. Kaliman hamutuk harohan, simu menon maksoin husi Santu Padre. Imi mak masin rai nian, imi mak roman mundu nian. Halo imi fiar sai kultura, nia ho laran ida hein Santu Padre. E a tutto il mondo, a tutti gli uomini e donne. Sua Santidade Papa Francisco moris ho naran kompletu Jorge Mario Bergoglio, iha loron 17 fulan Dezembru tinan 1936, iha Buenos Aires, Argentina, hanesan xefe Igreja Katólika no soberanu Estadu Sidade Vatikanu nian. Nia koñesidu tanba sai hanesan Papa dahuluk husi Amérika no Hemisfériu Súl, no mós hanesan Papa Jezuíta dahuluk. Ninia papadu hahú iha loron 13 fulan Marsu tinan 2013, hafoin demisaun husi Papa Bento XVI. Jorge Mario Bergoglio moris husi família imigrante italianu ida. Mario José Bergoglio mak nia aman no nia inan mak Regina Maria Sivori. Papa Francisco gradua nu'udar tékniku kímiku no tuirmai hili dalan amolulik nian tama iha Semináriu Diosezanu Vila Devoto nian, iha loron 11 fulan Marsu tinan 1958, nia tama iha novisiadu Sosiedade Jesus nian. Nia kompleta nia estudu sira kona-ba umanidade sira iha Xile, no fila fali ba Argentina iha tinan 1963, hodi gradua ho lisensiatura iha filozofia husi Colégio de San José iha San Miguel. Husi tinan 1964 to'o 1965, nia hanorin literatura no psikolojia iha Colégio Imaculada da Conceição iha Santa Fé, no iha tinan 1966, nia hanorin Colégio de Salvatore iha Buenos Aires. Husi tinan 1967 to'o 70, nia estuda teolojia no lisensiadu iha Colégio de San José. Iha loron 13 fulan Dezembru tinan 1969, nia hetan orden nu'udar padre husi Amu Bispu Romo José Castellano. Nia kontinua nia formasaun entre tinan 1970 no 1971 iha Universidade Alcalá de Henares, España, no iha loron 22 fulan Abríl tinan 1973, halo nia profisaun ikus ho Jezuíta sira. Iha loron 31 fulan Jullu tinan 1973, nia hetan nomeasaun nu'udar provinsiál Jezuíta nian iha Argentina, 1980 to'o 1986, nu'udar reitór ba Colégio de San José. Iha loron 20 fulan Maiu tinan 1992, Amu Papa João Paulo II nomeia nia nu'udar bispu titulár Auca nian no auxiliár Buenos Aires nian. Iha loron 27 fulan Maiu, nia simu ordenasaun episkopál husi kardeál, hetan nomeasaun nu'udar vigáriu episkopál Distritu Flores nian no iha loron 21 fulan Dezembru tinan 1993. Tinan 2002 to'o 2008, períodu rua, nu'udar prezidente Konferénsia Bispu Arjentinu nian. Abríl 2005, nia hola parte iha konklave ne'ebé Amu Papa Bento XVI hetan eleitu. Eleitu nu'udar Pontífise Supremu iha loron 13 fulan Marsu tinan 2013, nu'udar Papa ba dala 266. They had all been waiting for. Iha tinan 2014, Papa Francisco hetan nomeasaun ba Prémiu Nobel Dame nian. Iha tinan 2014, fulan Agostu, Amu Papa Francisco halo ninia vizita dahuluk ba Ázia, nia pasa loron lima iha Koreia Sul. Iha tinan ne'e viajen apostólika Sua Santidade nian ba Ázia no Pasífiku, ho tema eskolida mak fé, fraternidade no kompaixaun. Che il dovere del conclave. Iha Juñu 2015, Amu Papa nu'udar ativista ambientál Laudato Si. Amu Papa Francisco ko'alia sai kona-ba meiu ambiente, ne'ebé fó avizu kona-ba perigu sira husi mudansa klimátika no destruisaun ekosistema sira ne'ebé la iha presedente ho konsekuénsia grave sira ba ita-nia hotu. Vi ringrazio per l'accoglienza. La comunità diocesana di Roma. Vizita ofisiál Papa Francisco iha Timor-Leste, loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024. Ita hotu fiar katak ho vizita apostólika Sua Santidade Papa Francisco nian iha Timor-Leste, sei sai momentu bensaun no renovasaun espirituál ida ba timoroan hotu, hodi inspira ita ida-idak atu kontinua harii sosiedade ida bazeia ba valór pás, solidariedade no fraternidade. Grazie, il Signore è con te. Sei benedetta, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Gloria al Padre. E a tutto il mondo, a tutti gli uomini e donne. Sua Santidade Papa Francisco moris ho naran kompletu Jorge Mario Bergoglio, iha loron 17 fulan Dezembru tinan 1936, iha Buenos Aires, Argentina, hanesan xefe Igreja Katólika no soberanu Estadu Sidade Vatikanu nian. Nia koñesidu tanba sai hanesan Papa dahuluk husi Amérika no Hemisfériu Súl, no mós hanesan Papa Jezuíta dahuluk. Ninia papadu hahú iha loron 13 fulan Marsu tinan 2013, hafoin demisaun husi Papa Bento XVI. Jorge Mario Bergoglio moris husi família imigrante italianu ida. Mario José Bergoglio mak nia aman no nia inan mak Regina Maria Sivori. Papa Francisco gradua nu'udar tékniku kímiku no tuirmai hili dalan Amu Lulik nian, tama iha Semináriu Diosezanu Vila Devoto nian, iha loron 11 fulan Marsu tinan 1958, nia tama iha novisiadu Sosiedade Jesus nian. Nia kompleta nia estudu sira kona-ba umanidade sira iha Xile, no fila fali ba Arjentina iha tinan 1963, hodi gradua ho lisensiatura iha filozofia husi Colégio de San José iha San Miguel. Husi tinan 1964 to'o 1965, nia hanorin literatura no psikolojia iha Colégio Imaculada da Conceição iha Santa Fé, no iha tinan 1966, nia hanorin Colégio de Salvatore iha Buenos Aires. Husi tinan 1967 to'o 70, nia estuda teolojia no lisensiadu iha Colégio de San José. Iha loron 13 fulan Dezembru tinan 1969, nia hetan orden nu'udar padre husi Amu Bispu Roma José Castellano. Nia kontinua nia formasaun entre tinan 1970 no 1971 iha Universidade Alcalá de Henares, España, no iha loron 22 fulan Abríl tinan 1973, halo nia profisaun ikus ho jezuíta sira. Iha loron 31 fulan Jullu tinan 1973, nia hetan nomeasaun nu'udar provinsiál jezuíta nian iha Arjentina, 1980 to'o 1986, nu'udar reitór ba Colégio de São José. Iha loron 20 fulan Maiu tinan 1992, Amu Papa João Paulo II nomeia nia nu'udar bispu titulár Auca nian no auxiliár Buenos Aires nian. Iha loron 27 fulan Maiu, nia simu ordenasaun episkopál husi kardeál, hetan nomeasaun nu'udar vigáriu episkopál Distritu Flores nian no iha loron 21 fulan Dezembru tinan 1993. Tinan 2002 to'o 2008, períodu rua, nu'udar prezidente Konferénsia Bispu Arjentinu nian. Abríl 2005, nia hola parte iha konklave ne'ebé Amu Papa Bento XVI hetan eleitu. Eleitu nu'udar Pontífise Supremu iha loron 13 fulan Marsu tinan 2013, nu'udar Papa ba dala 266. They had all been waiting for. Iha tinan 2014, Papa Francisco hetan nomeasaun ba Prémiu Nobel Dame nian. Iha tinan 2014 fulan Agostu, Amu Papa Francisco halo ninia vizita dahuluk ba Ázia, nia pasa loron lima iha Koreia Súl. Iha tinan ne'e viajen apostólika Sua Santidade nian ba Ázia no Pasífiku, ho tema eskollida mak fé, fraternidade no kompaixaun. Che il dovere del conclave. Iha Juñu 2015, Amu Papa nu'udar ativista ambientál Laudato Si. Amu Papa Francisco ko'alia sai kona-ba meiu ambiente, ne'ebé fó avizu kona-ba perigu sira husi mudansa klimátika no destruisaun ekosistema sira ne'ebé la iha presedente ho konsekuénsia grave sira ba ita-nia hotu. Vi ringrazio per l'accoglienza. La comunità diocesana di Roma. Vizita ofisiál Papa Francisco iha Timor-Leste, loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024. Ita hotu ho fiar katak ho vizita apostólika Sua Santidade Papa Francisco nian iha Timor-Leste, sei sai momentu bensaun no renovasaun espirituál ida ba timoroan hotu, hodi inspira ita ida-idak atu kontinua harii sosiedade ida bazeia ba valór pás, solidariedade no fraternidade. Grazia, il Signore è con te. Benedetta sei tu, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nella ora della nostra morte. Gloria al Padre. E a tutto il mondo, a tutti gli uomini e donne. Sua Santidade Papa Francisco moris ho naran kompletu Jorge Mario Bergoglio, iha loron 17 fulan Dezembru tinan 1936, iha Buenos Aires, Arjentina, hanesan xefe Igreja Katólika no soberanu Estadu Sidade Vatikanu nian. Nia koñesidu tanba sai hanesan Papa dahuluk husi Amérika no Emisfériu Súl, no mós hanesan Papa Jezuíta dahuluk. Ninia papadu hahú iha loron 13 fulan Marsu tinan 2013, hafoin demisaun husi Papa Bento XVI. Jorge Mario Bergoglio moris husi família imigrante italianu ida. Mario José Bergoglio mak nia aman no nia inan mak Regina Maria Sivori. Papa Francisco gradua nu'udar tékniku kímiku no tuirmai hili dalan amu lulik nian, tama iha Semináriu Diosezanu Vila Devoto nian, iha loron 11 fulan Marsu tinan 1958, nia tama iha novisiadu Sosiedade Jesus nian, Nia kompleta nia estudu sira kona-ba umanidade sira iha Xile, no fila fali ba Arjentina iha tinan 1963, hodi gradua ho lisensiatura iha filozofia husi Colégio de San José iha San Miguel. Husi tinan 1964 to'o 1965, nia hanorin literatura no psikolojia iha Colégio Imaculada da Conceição, iha Santa Fé, no iha tinan 1966, nia hanorin Colégio de Salvatore iha Buenos Aires. Husi tinan 1967 to'o 70, nia estuda teolojia no lisensiadu iha Colégio de San José. Iha loron 13 fulan Dezembru, tinan 1969, nia hetan orden nu'udar padre husi Amu Bispu Romo José Castellano. Nia kontinua nia formasaun entre tinan 1970 no 1971 iha Universidade Alcalá de Henares, España, no iha loron 22 fulan Abríl tinan 1973, halo nia profisaun ikus ho Jezuíta sira. Iha loron 31 fulan Jullu tinan 1973, nia hetan nomeasaun nu'udar provinsiál Jezuíta nian iha Arjentina, 1980 to'o 1986, nu'udar reitór ba Colégio de San José. Iha loron 20 fulan Maiu tinan 1992, Amu Papa João Paulo II nomeia nia nu'udar bispu titulár Auka nian no auxiliár Buenos Aires nian. Iha loron 27 fulan Maiu, nia simu ordenasaun episkopál husi kardeál, hetan nomeasaun nu'udar vigáriu episkopál Distritu Flores nian no iha loron 21 fulan Dezembru tinan 1993. Tinan 2002 to'o 2008, períodu rua, nu'udar prezidente Konferénsia Bispu Arjentinu nian. Abríl 2005, nia hola parte iha konklave ne'ebé Amu Papa Bento 16 hetan eleitu. Eleitu nu'udar Pontífise Supremu iha loron 13 fulan Marsu tinan 2013, nu'udar Papa ba dala 266. They had all been waiting for. Iha tinan 2014, Papa Francisco hetan nomeasaun ba Prémiu Nobel Dame nian. Iha tinan 2014 fulan Agostu, Amu Papa Francisco halo ninia vizita dahuluk ba Ázia, nia pasa loron lima iha Koreia Súl. Iha tinan ne'e viajen apostólika Sua Santidade nian ba Ázia no Pasífiku, ho tema eskollidu mak fé, fraternidade no kompaixaun. Che il dovere del conclave. Iha Juñu 2015, Amu Papa nu'udar ativista ambientál Laudato Si. Amu Papa Francisco ko'alia sai kona-ba meiu ambiente, ne'ebé fó avizu kona-ba perigu sira husi mudansa klimátika no destruisaun ekosistema sira ne'ebé la iha presedente ho konsekuénsia grave sira ba ita-nia hotu. Vi ringrazio l'accoglienza. La comunità diocesana di Roma. Vizita ofisiál Papa Francisco iha Timor-Leste, loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024. Ita hotu ho fiar katak ho vizita apostólika Sua Santidade Papa Francisco nian iha Timor-Leste, sei sai momentu bensaun no renovasaun espirituál ida ba timoroan hotu, hodi inspira ita ida-idak atu kontinua harii sosiedade ida bazeia ba valór pás, solidariedade no fraternidade. Grazia, il Signore è con te. Sei benedetta tra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Gloria al E a tutto il mondo, a tutti gli uomini e donne. Sua Santidade Papa Francisco moris ho naran kompletu Jorge Mario Bergoglio, iha loron 17 fulan Dezembru tinan 1936, iha Buenos Aires, Arjentina, hanesan xefe Igreja Katólika no soberanu Estadu Sidade Vatikanu nian. Nia koñesidu tanba sai hanesan Papa dahuluk husi Amérika no Emisfériu Súl, no mós hanesan Papa Jezuíta dahuluk. Ninia papadu hahú iha loron 13 fulan Marsu tinan 2013, hafoin demisaun husi Papa Bento 16. Jorge Mario Bergoglio moris husi família imigrante italianu ida. Mario José Bergoglio mak nia aman no nia inan mak Regina Maria Sivori. Papa Francisco gradua nu'udar tékniku kímiku no tuirmai hili dalan amu lulik nian, tama iha Semináriu Diosezanu Vila Devoto nian, iha loron 11 fulan Marsu tinan 1958, nia tama iha novisiadu Sosiedade Jesus nian. Nia kompleta nia estudu sira kona-ba umanidade sira iha Xile, no fila fali ba Arjentina iha tinan 1963, hodi gradua ho lisensiatura iha filozofia husi Colégio de San José iha San Miguel. Husi tinan 1964 to'o 1965, nia hanorin literatura no psikolojia iha Colégio Imaculada da Conceição iha Santa Fé, no iha tinan 1966, nia hanorin Colégio de Salvatore iha Buenos Aires. Husi tinan 1967 to'o 70, nia estuda teolojia no lisensiadu iha Colégio de San José. Iha loron 13 fulan Dezembru tinan 1969, nia hetan orden nu'udar padre husi Amu Bispu Roma José Castellano. Nia kontinua nia formasaun entre tinan 1970 no 1971 iha Universidade Alcalá de Henares, España, no iha loron 22 fulan Abríl tinan 1973, halo nia profisaun ikus ho Jezuíta sira. Iha loron 31 fulan Jullu tinan 1973, nia hetan nomeasaun nu'udar provinsiál Jezuíta nian iha Arjentina, 1980 to'o 1986, nu'udar reitór ba Colégio de San José. Iha loron 20 fulan Maiu tinan 1992, Amu Papa João Paulo II nomeia nia nu'udar bispu titulár AUCA nian no auxiliár Buenos Aires nian. Iha loron 27 fulan Maiu, nia simu ordenasaun episkopál husi kardeál, hetan nomeasaun nu'udar vigáriu episkopál Distritu Flores nian no iha loron 21 fulan Dezembru tinan 1993. Tinan 2002 to'o 2008, períodu rua, nu'udar prezidente Konferénsia Bispu Arjentinu nian. Abríl 2005, nia hola parte iha konklave ne'ebé Amu Papa Bento 16 hetan eleitu. Eleitu nu'udar Pontífise Supremu iha loron 13 fulan Marsu tinan 2013, nu'udar Papa ba dala 266. They had all been waiting for. Iha tinan 2014, Papa Francisco hetan nomeasaun ba Prémiu Nobel Dame nian. Iha tinan 2014 fulan Agostu, Amu Papa Francisco halo ninia vizita dahuluk ba Ázia, nia pasa loron lima iha Koreia Súl. Iha tinan ne'e viajen apostólika Sua Santidade nian ba Ázia no Pasífiku, ho tema eskollida mak fé, fraternidade no kompaixaun. Che il dovere del conclave. Iha Juñu 2015, Amu Papa nu'udar ativista ambientál Laudato Si. Amu Papa Francisco ko'alia sai kona-ba meiu ambiente, ne'ebé fó avizu kona-ba perigu sira husi mudansa klimátika no destruisaun ekosistema sira ne'ebé la iha presedente ho konsekuénsia grave sira ba ita-nia hotu. Vi ringrazio per l'accoglienza. La comunità diocesana di Roma. Vizita ofisiál Papa Francisco iha Timor-Leste, loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024. Tutto. Ita hotu fiar katak ho vizita apostólika Sua Santidade Papa Francisco nian iha Timor-Leste, sei sai momentu bensaun no renovasaun espirituál ida ba timoroan hotu, hodi inspira ita ida-idak atu kontinua harii sosiedade ida bazeia ba valór pás, solidariedade no fraternidade. Gratia, il Signore è con te. Sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nella ora della nostra morte. Gloria al E a tutto il mondo, a tutti gli uomini e donne. Sua Santidade Papa Francisco moris ho naran kompletu Jorge Mario Bergoglio, iha loron 17 fulan Dezembru tinan 1936, iha Buenos Aires, Arjentina, hanesan xefe Igreja Katólika no soberanu Estadu Sidade Vatikanu nian. Nia koñesidu tanba sai hanesan Papa dahuluk husi Amérika no Emisfériu Súl, no mós hanesan Papa Jezuíta dahuluk. Ninia papadu hahú iha loron 13 fulan Marsu tinan 2013, hafoin demisaun husi Papa Bento XVI. Jorge Mario Bergoglio moris husi família imigrante italianu ida. Mario José Bergoglio mak nia aman no nia inan mak Regina Maria Sivori. Papa Francisco gradua nu'udar tékniku kímiku no tuirmai hili dalan ema lulik nian tama iha Semináriu Diosezanu Vila Devoto nian, iha loron 11 fulan Marsu tinan 1958, nia tama iha novisiadu Sosiedade Jesus nian. Nia kompleta nia estudu sira kona-ba umanidade sira iha Xile, no fila fali ba Arjentina iha tinan 1963, hodi gradua ho lisensiatura iha filozofia husi Colégio de San José iha San Miguel. Husi tinan 1964 to'o 1965, nia hanorin literatura no psikolojia iha Colégio Imaculada da Conceição iha Santa Fé, no iha tinan 1966, nia hanorin Colégio de Salvatore iha Buenos Aires. Husi tinan 1967 to'o 70, nia estuda teolojia no lisensiadu iha Colégio de San José. Iha loron 13 fulan Dezembru tinan 1969, nia hetan orden nu'udar padre husi Amu Bispu Romo José Castellano. Nia kontinua nia formasaun entre tinan 1970 no 1971 iha Universidade Alcalá de Henares, España, no iha loron 22 fulan Abríl tinan 1973, halo nia profisaun ikus ho Jezuíta sira. Iha loron 31 fulan Jullu tinan 1973, nia hetan nomeasaun nu'udar provinsiál Jezuíta nian iha Arjentina, 1980 to'o 1986, nu'udar reitór ba Colégio de San José. Iha loron 20 fulan Maiu tinan 1992, Amu Papa João Paulo II nomeia nia nu'udar bispu titulár Auka nian no auxiliár Buenos Aires nian. Iha loron 27 fulan Maiu, nia simu ordenasaun episkopál husi kardeál, hetan nomeasaun nu'udar vigáriu episkopál Distritu Flores nian no iha loron 21 fulan Dezembru tinan 1993. Tinan 2002 to'o 2008, períodu rua, nu'udar prezidente Konferénsia Bispu Arjentinu nian. Abríl 2005, nia hola parte iha konklave ne'ebé Amu Papa Bento XVI hetan eleitu. Eleitu nu'udar Pontífise Supremu iha loron 13 fulan Marsu tinan 2013, nu'udar Papa ba dala 266. They had all been waiting for. Iha tinan 2014, Papa Francisco hetan nomeasaun ba Prémiu Nobel Dame nian. Iha tinan 2014, fulan Agostu, Amu Papa Francisco halo ninia vizita dahuluk ba Ázia, nia pasa loron lima iha Koreia Súl. Iha tinan ne'e, viajen apostólika Sua Santidade nian ba Ázia no Pasífiku, ho tema eskolida mak fé, fraternidade no kompaixaun. Che il dovere del conclave. Iha Juñu 2015, Amu Papa nu'udar ativista ambientál Laudato Si. Amu Papa Francisco ko'alia sai kona-ba meiu ambiente, ne'ebé fó avizu kona-ba perigu sira husi mudansa klimátika no destruisaun ekosistema sira ne'ebé la iha presedente ho konsekuénsia grave sira ba ita-nia hotu. Vi ringrazio l'accoglienza. La comunità diocesana di Roma. Vizita ofisiál Papa Francisco iha Timor-Leste, loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024. Ita hotu fiar katak ho vizita apostólika Sua Santidade Papa Francisco nian iha Timor-Leste, sei sai momentu bensaun no renovasaun espirituál ida ba timoroan hotu, hodi inspira ita ida-idak atu kontinua harii sosiedade ida bazeia ba valór pás, solidariedade no fraternidade. Gratia, il Signore è con te, sei benedetta tra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nella ora della nostra morte. Gloria al Padre. E a tutto il mondo, a tutti gli uomini e donne. Sua Santidade Papa Francisco moris ho naran kompletu Jorge Mario Bergoglio, iha loron 17 fulan Dezembru tinan 1936, iha Buenos Aires, Arjentina, hanesan xefe Igreja Katólika no soberanu Estadu Sidade Vatikanu nian. Nia koñesidu tanba sai hanesan Papa dahuluk husi Amérika no Emisfériu Súl, no mós hanesan Papa Jezuíta dahuluk. Ninia papadu hahú iha loron 13 fulan Marsu tinan 2013, hafoin demisaun husi Papa Bento XVI. Jorge Mario Bergoglio moris husi família imigrante italianu ida. Mario José Bergoglio mak nia aman no nia inan mak Regina Maria Sivori. Papa Francisco gradua nu'udar tékniku kímiku no tuirmai hili dalan Amu Lulik nian, tama iha Semináriu Diosezanu Vila Devoto nian, iha loron 11 fulan Marsu tinan 1958, nia tama iha novisiadu Sosiedade Jesus nian. Nia kompleta nia estudu sira kona-ba umanidade sira iha Xile, no fila fali ba Arjentina iha tinan 1963, hodi gradua ho lisensiatura iha filozofia husi Colégio de San José iha San Miguel. Husi tinan 1964 to'o 1965, nia hanorin literatura no psikolojia iha Colégio Imaculada da Conceição iha Santa Fé, no iha tinan 1966, nia hanorin Colégio de Salvatore iha Buenos Aires. Husi tinan 1967 to'o 70, nia estuda teolojia no lisensiadu iha Colégio de San José. Iha loron 13 fulan Dezembru tinan 1969, nia hetan orden nu'udar padre husi Amu Bispu Romo José Castellano. Nia kontinua nia formasaun entre tinan 1970 no 1971 iha Universidade Alcalá de Henares, España, no iha loron 22 fulan Abríl tinan 1973, halo nia profisaun ikus ho Jezuíta sira. Iha loron 31 fulan Jullu tinan 1973, nia hetan nomeasaun nu'udar provinsiál Jezuíta nian iha Arjentina, 1980 to'o 1986, nu'udar reitór ba Colégio de San José. Iha Iha loron 20 fulan Maiu tinan 1992, Amu Papa João Paulo II nomeia nia nu'udar bispu titulár Auka nian no auxiliár Buenos Aires nian. Iha loron 27 fulan Maiu, nia simu ordenasaun episkopál husi kardeál, hetan nomeasaun nu'udar vigáriu episkopál Distritu Flores nian no iha loron 21 fulan Dezembru tinan 1993. Tinan 2002 to'o 2008, períodu rua, nu'udar prezidente Konferénsia Bispu Arjentinu nian. Abríl 2005, nia hola parte iha konklave ne'ebé Amu Papa Bento XVI hetan eleitu. Eleitu nu'udar Pontífise Supremu iha loron 13 fulan Marsu tinan 2013, nu'udar Papa ba dala 266. They had all been waiting for. Iha tinan 2014, Papa Francisco hetan nomeasaun ba Prémiu Nobel Dame nian. Iha tinan 2014 fulan Agostu, Amu Papa Francisco halo ninia vizita dahuluk ba Ázia, nia pasa loron lima iha Koreia Súl. Iha tinan ne'e viajen apostólika Sua Santidade nian ba Ázia no Pasífiku, ho tema eskollida mak fé, fraternidade no kompaixaun. Che il dovere del conclave. Iha Juñu 2015, Amu Papa nu'udar ativista ambientál Laudato Si. Amu Papa Francisco ko'alia sai kona-ba meiu ambiente, ne'ebé fó avizu kona-ba perigu sira husi mudansa klimátika no destruisaun ekosistema sira ne'ebé la iha presedente ho konsekuénsia grave sira ba ita-nia hotu. Vi ringrazio l'accoglienza, la comunità diocesana di Roma. Vizita ofisiál Papa Francisco iha Timor-Leste, loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024. Ita hotu ho fiar katak ho vizita apostólika Sua Santidade Papa Francisco nian iha Timor-Leste, sei sai momentu bensaun no renovasaun espirituál ida ba timoroan hotu, hodi inspira ita ida-idak atu kontinua harii sosiedade ida bazeia ba valór pás, solidariedade no fraternidade. Gratia, il Signore è con te. Sei benedetta tra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. E a tutto il mondo, a tutti gli uomini e donne. Sua Santidade Papa Francisco moris ho naran kompletu Jorge Mario Bergoglio, iha loron 17 fulan Dezembru tinan 1936, iha Buenos Aires, Arjentina, hanesan xefe Igreja Katólika no soberanu Estadu Sidade Vatikanu nian. Nia koñesidu tanba sai hanesan Papa dahuluk husi Amérika no Emisfériu Súl, no mós hanesan Papa Jezuíta dahuluk. Ninia papadu hahú iha loron 13 fulan Marsu tinan 2013, hafoin demisaun husi Papa Bento XVI. Jorge Mario Bergoglio moris husi família imigrante italianu ida. Mario José Bergoglio mak nia aman no nia inan mak Regina Maria Sivori. Papa Francisco gradua nu'udar tékniku kímiku no tuirmai hili dalan amu lulik nian, tama iha Semináriu Diosezanu Vila Devoto nian, iha loron 11 fulan Marsu tinan 1958, nia tama iha novisiadu Sosiedade Jesus nian. Nia kompleta nia estudu sira kona-ba umanidade sira iha Xile, no fila fali ba Arjentina iha tinan 1963, hodi gradua ho lisensiatura iha filozofia husi Colégio de San José iha San Miguel. Husi tinan 1964 to'o 1965, nia hanorin literatura no psikolojia iha Colégio Imaculada da Conceição, iha Santa Fé, no iha tinan 1966, nia hanorin Colégio de Salvatore iha Buenos Aires. Husi tinan 1967 to'o 70, nia estuda teolojia no lisensiadu iha Colégio de San José. Iha loron 13 fulan Dezembru, tinan 1969, nia hetan orden nu'udar padre husi Amu-Bispu Roma José Castellano. Nia kontinua nia formasaun entre tinan 1970 no 1971 iha Universidade Alcalá de Henares, España, no iha loron 22 fulan Abríl tinan 1973, halo nia profisaun ikus ho Jezuíta sira. Iha loron 31 fulan Jullu tinan 1973, nia hetan nomeasaun nu'udar provinsiál Jezuíta nian iha Arjentina, 1980 to'o 1986, nu'udar reitór ba Colégio de San José. Iha loron 20 fulan Maiu tinan 1992, Amu Papa João Paulo II nomeia nia nu'udar bispu titulár AUCA nian no auxiliár Buenos Aires nian. Iha loron 27 fulan Maiu, nia simu ordenasaun episkopál husi kardeál, hetan nomeasaun nu'udar vigáriu episkopál Distritu Flores nian no iha loron 21 fulan Dezembru tinan 1993. Tinan 2002 to'o 2008, períodu rua, nu'udar prezidente Konferénsia Bispu Arjentinu nian. Abríl 2005, nia hola parte iha konklave ne'ebé Amu Papa Bento XVI hetan eleitu. Eleitu nu'udar Pontífise Supremu iha loron 13 fulan Marsu tinan 2013, nu'udar Papa ba dala 266. They had all been waiting for. Iha tinan 2014, Papa Francisco hetan nomeasaun ba Prémiu Nobel Dame nian. Iha tinan 2014 fulan Agostu, Amu Papa Francisco halo ninia vizita dahuluk ba Ázia, nia pasa loron lima iha Koreia Súl. Iha tinan ne'e viajen apostólika Sua Santidade nian ba Ázia no Pasífiku, ho tema eskollidu mak fé, fraternidade no kompaixaun. Che il dovere del conclave. Iha Juñu 2015, Amu Papa nu'udar ativista ambientál Laudato Si. Amu Papa Francisco ko'alia sai kona-ba meiu ambiente, ne'ebé fó avizu kona-ba perigu sira husi mudansa klimátika no destruisaun ekosistema sira ne'ebé la iha presedente ho konsekuénsia grave sira ba ita-nia hotu. Vi ringrazio per l'accoglienza. La comunità diocesana di Roma. Vizita ofisiál Papa Francisco iha Timor-Leste, loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024. Ita hotu fiar katak ho vizita apostólika Sua Santidade Papa Francisco nian iha Timor-Leste, sei sai momentu bensaun no renovasaun espirituál ida ba timoroan hotu, hodi inspira ita ida-idak atu kontinua harii sosiedade ida bazeia ba valór pás, solidariedade no fraternidade. Grazia, il Signore è con te. Sei benedetta tra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra Gloria al E a tutto il mondo, a tutti gli uomini e donne. Sua Santidade Papa Francisco moris ho naran kompletu Jorge Mario Bergoglio, iha loron 17 fulan Dezembru tinan 1936, iha Buenos Aires, Arjentina, hanesan xefe Igreja Katólika no soberanu Estadu Sidade Vatikanu nian. Nia koñesidu tanba sai hanesan Papa dahuluk husi Amérika no Emisfériu Súl, no mós hanesan Papa Jezuíta dahuluk. Ninia papadu hahú iha loron 13 fulan Marsu tinan 2013, hafoin demisaun husi Papa Bento XVI. Jorge Mario Bergoglio moris husi família imigrante italianu ida. Mario José Bergoglio mak nia aman no nia inan mak Regina Maria Sivori. Papa Francisco gradua nu'udar tékniku kímiku no tuirmai hili dalan amolulik nian tama iha Semináriu Diosezanu Vila Devoto nian, iha loron 11 fulan Marsu tinan 1958, nia tama iha novisiadu Sosiedade Jesus nian. Nia kompleta nia estudu sira kona-ba umanidade sira iha Xile, no fila fali ba Arjentina iha tinan 1963, hodi gradua ho lisensiatura iha filozofia husi Colégio de San José iha San Miguel. Husi tinan 1964 to'o 1965, nia hanorin literatura no psikolojia iha Colégio Imaculada da Conceição iha Santa Fé, no iha tinan 1966, nia hanorin Colégio de Salvatore iha Buenos Aires. Husi tinan 1967 to'o 70, nia estuda teolojia no lisensiadu iha Colégio de San José. Iha loron 13 fulan Dezembru tinan 1969, nia hetan orden nu'udar padre husi Amu Bispu Romo José Castellano. Nia kontinua nia formasaun entre tinan 1970 no 1971 iha Universidade Alcalá de Henares, España, no iha loron 22 fulan Abríl tinan 1973, halo nia profisaun ikus ho Jezuíta sira. Iha loron 31 fulan Jullu tinan 1973, nia hetan nomeasaun nu'udar provinsiál Jezuíta nian iha Arjentina, 1980 to'o 1986, nu'udar reitór ba Colégio de San José. Iha loron 20 fulan Maiu tinan 1992, Amu Papa João Paulo II nomeia nia nu'udar bispu titulár Auka nian no auxiliár Buenos Aires nian. Iha loron 27 fulan Maiu, nia simu ordenasaun episkopál husi kardeál, hetan nomeasaun nu'udar vigáriu episkopál Distritu Flores nian no iha loron 21 fulan Dezembru tinan 1993. Tinan 2002 to'o 2008, períodu rua, nu'udar prezidente Konferénsia Bispu Arjentinu nian. Abríl 2005, nia hola parte iha konklave ne'ebé Amu Papa Bento XVI hetan eleitu. Eleitu nu'udar Pontífise Supremu iha loron 13 fulan Marsu tinan 2013, nu'udar Papa ba dala 266. They had all been waiting for. Iha tinan 2014, Papa Francisco hetan nomeasaun ba Prémiu Nobel Dame nian. Iha tinan 2014, fulan Agostu, Amu Papa Francisco halo ninia vizita dahuluk ba Ázia, nia pasa loron lima iha Koreia Súl. Iha tinan ne'e viajen apostólika Sua Santidade nian ba Ázia no Pasífiku, ho tema eskollida mak fé, fraternidade no kompaixaun. Che il dovere del conclave. Iha Juñu 2015, Amu Papa nu'udar ativista ambientál Laudato Si. Amu Papa Francisco ko'alia sai kona-ba meiu ambiente, ne'ebé fó avizu kona-ba perigu sira husi mudansa klimátika no destruisaun ekosistema sira ne'ebé la iha presedente ho konsekuénsia grave sira ba ita-nia hotu. Vi ringrazio l'accoglienza. La comunità diocesana di Roma. Vizita ofisiál Papa Francisco iha Timor-Leste, loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024. Ita hotu fiar katak ho vizita apostólika Sua Santidade Papa Francisco nian iha Timor-Leste, sei sai momentu bensaun no renovasaun espirituál ida ba timoroan hotu, hodi inspira ita ida-idak atu kontinua harii sosiedade ida bazeia ba valór pás, solidariedade no fraternidade. Gratia, il Signore è con te. Benigna, benedita entre todas as mulheres, e bendito é o fruto do teu seio, Jesus. Santa Maria, Madre de Deus, ruega por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Glória ao Padre. E a tutto il mondo, a tutti gli uomini e donne. Sua Santidade Papa Francisco moris ho naran kompletu Jorge Mario Bergoglio, iha loron 17 fulan Dezembru tinan 1936, iha Buenos Aires, Argentina, hanesan xefe Igreja Katólika no Soberanu Estadu Sidade Vatikanu nian. Nia koñesidu tanba sai hanesan Papa dahuluk husi Amérika no Emisfériu Súl, no mós hanesan Papa Jezuíta dahuluk. Ninia papadu hahú iha loron 13 fulan Marsu tinan 2013, hafoin demisaun husi Papa Bento XVI. Jorge Mario Bergoglio moris husi família imigrante italianu ida. Mario José Bergoglio mak nia aman no nia inan mak Regina Maria Sivori. Papa Francisco gradua nu'udar tékniku kímiku no tuirmai hili dalan amolulik nian tama iha Semináriu Diosezanu Vila Devoto nian, iha loron 11 fulan Marsu tinan 1958, nia tama iha novisiadu Sosiedade Jesus nian. Nia kompleta nia estudu sira kona-ba umanidade sira iha Xile, no fila fali ba Arjentina iha tinan 1963, hodi gradua ho lisensiatura iha filozofia husi Colégio de San José iha San Miguel. Husi tinan 1964 to'o 1965, nia hanorin literatura no psikolojia iha Colégio Imaculada da Conceição iha Santa Fé, no iha tinan 1966, nia hanorin Colégio de Salvatore iha Buenos Aires. Husi tinan 1967 to'o 70, nia estuda teolojia no lisensiadu iha Colégio de San José. Iha loron 13 fulan Dezembru tinan 1969, nia hetan orden nu'udar padre husi Amu Bispu Roma José Castellano. Nia kontinua nia formasaun entre tinan 1970 no 1971 iha Universidade Alcalá de Henares, España, no iha loron 22 fulan Abríl tinan 1973, halo nia profisaun ikus ho Jezuíta sira. Iha loron 31 fulan Jullu tinan 1973, nia hetan nomeasaun nu'udar provinsiál Jezuíta nian iha Arjentina, 1980 to'o 1986, nu'udar reitór ba Colégio de San José. Iha loron 20 fulan Maiu tinan 1992, Amu Papa João Paulo II nomeia nia nu'udar bispu titulár Auka nian no auxiliár Buenos Aires nian. Iha loron 27 fulan Maiu, nia simu ordenasaun episkopál husi kardeál, hetan nomeasaun nu'udar vigáriu episkopál Distritu Flores nian no iha loron 21 fulan Dezembru tinan 1993. Tinan 2002 to'o 2008, períodu rua, nu'udar prezidente Konferénsia Bispu Arjentinu nian. Abríl 2005, nia hola parte iha konklave ne'ebé Amu Papa Bento XVI hetan eleitu. Eleitu nu'udar Pontífise Supremu iha loron 13 fulan Marsu tinan 2013, nu'udar Papa ba dala 266. They had all been waiting for. Iha tinan 2014, Papa Francisco hetan nomeasaun ba Prémiu Nobel Dame nian. Iha tinan 2014 fulan Agostu, Amu Papa Francisco halo ninia vizita dahuluk ba Ázia, nia pasa loron lima iha Koreia Súl. Iha tinan ne'e viajen apostólika Sua Santidade nian ba Ázia no Pasífiku, ho tema eskolida mak fé, fraternidade no kompaixaun. Che dovere del conclave. Iha Juñu 2015, Amu Papa nu'udar ativista ambientál Laudato Si. Amu Papa Francisco ko'alia sai kona-ba meiu ambiente, ne'ebé fó avizu kona-ba perigu sira husi mudansa klimátika no destruisaun ekosistema sira ne'ebé la iha presedente ho konsekuénsia grave sira ba ita-nia hotu. Vi ringrazio l'accoglienza. La comunitaria Cesana di Roma. Vizita ofisiál Papa Francisco iha Timor-Leste, loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024. Ita hotu ho fiar katak ho vizita apostólika Sua Santidade Papa Francisco nian iha Timor-Leste, sei sai momentu bensaun no renovasaun espirituál ida ba timoroan hotu, hodi inspira ita ida-idak atu kontinua harii sosiedade ida bazeia ba valór pás, solidariedade no fraternidade. Gratia, il Signore è con te. Sei benedetta tra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nella ora della nostra morte. Gloria al E a tutto il mondo, a tutti gli uomini e donne. Sua Santidade Papa Francisco moris ho naran kompletu Jorge Mario Bergoglio, iha loron 17 fulan Dezembru tinan 1936, iha Buenos Aires, Arjentina, hanesan xefe Igreja Katólika no soberanu Estadu Sidade Vatikanu nian. Nia koñesidu tanba sai hanesan Papa dahuluk husi Amérika no Emisfériu Súl, no mós hanesan Papa Jezuíta dahuluk. Ninia papadu hahú iha loron 13 fulan Marsu tinan 2013, hafoin demisaun husi Papa Bento XVI. Jorge Mario Bergoglio moris husi família imigrante italianu ida. Mario José Bergoglio mak nia aman no nia inan mak Regina Maria Sivori. Papa Francisco gradua nu'udar tékniku kímiku no tuirmai hili dalan amu lulik nian, tama iha Semináriu Diosezanu Vila Devoto nian, iha loron 11 fulan Marsu tinan 1958, nia tama iha novisiadu Sosiedade Jesus nian. Nia kompleta nia estudu sira kona-ba umanidade sira iha Xile, no fila fali ba Arjentina iha tinan 1963, hodi gradua ho lisensiatura iha filozofia husi Colégio de San José iha San Miguel. Husi tinan 1964 to'o 1965, nia hanorin literatura no psikolojia iha Colégio Imaculada da Conceição iha Santa Fé, no iha tinan 1966, nia hanorin Colégio de Salvatore iha Buenos Aires. Husi tinan 1967 to'o 70, nia estuda teolojia no lisensiadu iha Colégio de San José. Iha loron 13 fulan Dezembru tinan 1969, nia hetan orden nu'udar padre husi Amu Bispu Roma José Castellano. Nia kontinua nia formasaun entre tinan 1970 no 1971 iha Universidade Alcalá de Henares, España, no iha loron 22 fulan Abríl tinan 1973, halo nia profisaun ikus ho Jezuíta sira. Iha loron 31 fulan Jullu tinan 1973, nia hetan nomeasaun nu'udar provinsiál Jezuíta nian iha Arjentina, 1980 to'o 1986, nu'udar reitór ba Colégio de San José. Iha loron 20 fulan Maiu tinan 1992, Amu Papa João Paulo II nomeia nia nu'udar bispu titulár Auka nian no auxiliár Buenos Aires nian. Iha loron 27 fulan Maiu, nia simu ordenasaun episkopál husi kardeál, hetan nomeasaun nu'udar vigáriu episkopál Distritu Flores nian no iha loron 21 fulan Dezembru tinan 1993. Tinan 2002 to'o 2008, períodu rua, nu'udar prezidente Konferénsia Bispu Arjentinu nian. Abríl 2005, nia hola parte iha konklave ne'ebé Amu Papa Bento XVI hetan eleitu. Eleitu nu'udar Pontífise Supremu iha loron 13 fulan Marsu tinan 2013, nu'udar Papa ba dala 266. They had all been waiting for. Iha tinan 2014, Papa Francisco hetan nomeasaun ba Prémiu Nobel Dame nian. Iha tinan 2014 fulan Agostu, Amu Papa Francisco halo ninia vizita dahuluk ba Ázia, nia pasa loron lima iha Koreia Súl. Iha tinan ne'e viajen apostólika Sua Santidade nian ba Ázia no Pasífiku, ho tema eskolida mak fé, fraternidade no kompaixaun. Che il dovere del conclave. Iha Juñu 2015, Amu Papa nu'udar ativista ambientál Laudato Si. Amu Papa Francisco ko'alia sai kona-ba meiu ambiente, ne'ebé fó avizu kona-ba perigu sira husi mudansa klimátika no destruisaun ekosistema sira ne'ebé la iha presedente ho konsekuénsia grave sira ba ita-nia hotu. Vi ringrazio per l'accoglienza. La comunità diocesana di Roma. Vizita ofisiál Papa Francisco iha Timor-Leste, loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024. Ita hotu ho fiar katak ho vizita apostólika Sua Santidade Papa Francisco nian iha Timor-Leste, sei sai momentu bensaun no renovasaun espirituál ida ba timoroan hotu, hodi inspira ita ida-idak atu kontinua harii sosiedade ida bazeia ba valór pás, solidariedade no fraternidade. Gratia, il Signore è con te. Sei benedetta tra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra Gloria al E a tutto il mondo, a tutti gli uomini e donne. Sua Santidade Papa Francisco moris ho naran kompletu Jorge Mario Bergoglio, iha loron 17 fulan Dezembru tinan 1936, iha Buenos Aires, Arjentina, hanesan xefe Igreja Katólika no soberanu Estadu Sidade Vatikanu nian. Nia koñesidu tanba sai hanesan Papa dahuluk husi Amérika no Emisfériu Súl, no mós hanesan Papa Jezuíta dahuluk. Ninia papadu hahú iha loron 13 fulan Marsu tinan 2013, hafoin demisaun husi Papa Bento XVI. Jorge Mario Bergoglio moris husi família imigrante italianu ida. Mario José Bergoglio mak nia aman no nia inan mak Regina Maria Sivori. Papa Francisco gradua nu'udar tékniku kímiku no tuirmai hili dalan amu lulik nian, tama iha Semináriu Diosezanu Vila Devoto nian, iha loron 11 fulan Marsu tinan 1958, nia tama iha novisiadu Sosiedade Jesus nian. Nia kompleta nia estudu sira kona-ba umanidade sira iha Xile, no fila fali ba Arjentina iha tinan 1963, hodi gradua ho lisensiatura iha filozofia husi Colégio de San José iha San Miguel. Husi tinan 1964 to'o 1965, nia hanorin literatura no psikolojia iha Colégio Imaculada da Conceição iha Santa Fé, no iha tinan 1966, nia hanorin Colégio de Salvatore iha Buenos Aires, Husi tinan 1967 to'o 70, nia estuda teolojia no lisensiadu iha Colégio de São José. Iha loron 13 fulan Dezembru, tinan 1969, nia hetan orden nu'udar padre husi Amu Bispu Romo José Castellano. Nia kontinua nia formasaun entre tinan 1970 no 1971 iha Universidade Alcalá de Henares, España, no iha loron 22 fulan Abríl tinan 1973, halo nia profisaun ikus ho Jezuíta sira. Iha loron 31 fulan Jullu tinan 1973, nia hetan nomeasaun nu'udar provinsiál Jezuíta nian iha Arjentina, 1980 to'o 1986, nu'udar reitór ba Colégio de São José. Iha loron 20 fulan Maiu tinan 1992, Amu Papa João Paulo II nomeia nia nu'udar bispu titulár Auca nian no auxiliár Buenos Aires nian. Iha loron 27 fulan Maiu, nia simu ordenasaun episkopál husi kardeál, hetan nomeasaun nu'udar vigáriu episkopál Distritu Flores nian no iha loron 21 fulan Dezembru tinan 1993. Tinan 2002 to'o 2008, períodu rua, nu'udar prezidente Konferénsia Bispu Arjentinu nian. Abríl 2005, nia hola parte iha konklave ne'ebé Amu Papa Bento XVI hetan eleitu. Eleitu nu'udar Pontífise Supremu iha loron 13 fulan Marsu tinan 2013, nu'udar Papa ba dala 266. They had all been waiting for. Iha tinan 2014, Papa Francisco hetan nomeasaun ba Prémiu Nobel Dame nian. Iha tinan 2014 fulan Agostu, Amu Papa Francisco halo ninia vizita dahuluk ba Ázia, nia pasa loron lima iha Koreia Súl. Iha tinan ne'e viajen apostólika Sua Santidade nian ba Ázia no Pasífiku, ho tema eskollida mak fé, fraternidade no kompaixaun. Che il dovere del conclave. Iha Juñu 2015, Amu Papa nu'udar ativista ambientál Laudato Si. Amu Papa Francisco ko'alia sai kona-ba meiu ambiente, ne'ebé fó avizu kona-ba perigu sira husi mudansa klimátika no destruisaun ekosistema sira ne'ebé la iha presedente ho konsekuénsia grave sira ba ita-nia hotu. Vi ringrazio per l'accoglienza. La comunità diocesana di Roma. Vizita ofisiál Papa Francisco iha Timor-Leste, loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024. Ita hotu fiar katak ho vizita apostólika Sua Santidade Papa Francisco nian iha Timor-Leste, sei sai momentu bensaun no renovasaun espirituál ida ba timoroan hotu, hodi inspira ita ida-idak atu kontinua harii sosiedade ida bazeia ba valór pás, solidariedade no fraternidade. Grazia, il Signore è con te. Sei benedetta tra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nella ora della nostra morte. Gloria al Padre. E a tutto il mondo, a tutti gli uomini e donne. Maluk sira, hanesan ita asesu ona katak oráriu ba selebrasaun misa solene Sua Santidade Papa Francisco nian hamutuk ho sarani sira iha Timor-Leste, sei hahú iha oras tuku 4 liu minutu 30. Tanba ne'e tuir informasaun ne'ebé oras ne'e Tatoli asesu katak daudaun ne'e Amu Papa Francisco ho nia delegasaun hahú sai ona husi edifísiu Nunsiatura Apostólika Motael Dili, hodi bá iha Tasitolu. Tanba ita hatene katak selebrasaun misa solene ne'e hanesan momentu importante ida ba povu Timor-Leste, no mós sarani Timor-Leste tomak. Durante ne'e, hafoin Timor-Leste restaura ninia independénsia, tinan 30 resin, Papa foin mai hala'o fali vizita. Tanba ne'e ami hakarak relata ba ita-boot sira katak tuir dadus, peregrinus sira ne'ebé rejista iha sistema ne'ebé estabelese husi governu no igreja, hamutuk 170.000 maka rejista. Sira ne'e mai husi munisípiu 13, inklui Rejiaun Administrativa Oekusi. Aleinde ida-ne'e, iha mós peregrinus mai husi Dioseze Atambua no Kupang hamutuk 900 resin. Nune'e mós ami hakarak relata ba ita-boot sira katak misa ne'e sei selebra ka ho lian portugés, no Amu Papa sei halo omilia iha lian espanhola, no sei hetan tradusaun husi Padre Joaquim. Nune'e mós ami hakarak relata ba ita-boot sira katak koru ne'ebé sei hananu durante misa solene ne'e mai husi dioseze tolu, hanesan kada husi totál koru hamutuk ema 1.100, inklui mós pianista, keyboard no mós sira ne'ebé halimar baku babadook no seluk tan hamutuk ema 1.200. Nune'e mós, tuir dadus ne'ebé ami hetan husi Komisaun Liturjia katak leitura ne'ebé ema ne'ebé mak sei responsabiliza ba leitura iha selebrasaun misa ne'e maka eis-prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro nian, Señór Zeferino. No mós salmista ne'ebé sei hananu iha selebrasaun misa ne'e maka Señora Mika. Tanba ne'e maluk sira, hanesan ita haree iha ekran katak sarani sira entuziazmu maka'as iha Tasitolu rihun ba rihun ne'ebé mezmu rai manas maibé sira nafatin firme hodi hein Papa nia prezensa, nune'e bele partisipa selebrasaun misa ne'ebé sei hala'o ka sei dirije diretamente husi Papa Francisco iha oras ne'ebé ami fó sai ona ba ita-boot sira. Imi mak masin-rai nian, imi mak roman mundu nian. Halo imi fiar sai kultura, memória ida hein Santu Padre. Timoroan hein Petrónio seluk, hein nia fiar no nia karidade, husi lorosa'e to'o loromonu, hamriik hamutuk ho Vigáriu Kristu nian. Iha unidade ami hananu, nananuk fiar dadolin mane. Ba Santu Padre be hitan mai, lori domin dame nian mai Timor. Husi foho ba to'o tasi, ho kultura no espíritu nia kbiit. Kaliman hamutuk hanoin, simu menon maksoin, husi Santu Padre. Imi mak masin-rai nian, imi mak roman mundu nian. Halo imi fiar sai kultura, nia oan ida hein Santu Padre. Maluk sira, hanesan daudaun ita haree iha ekran ne'ebá, ekran Ajénsia Tatoli IP nian katak Amu Papa daudaun ne'e tama ona iha área Tasi Tolu. Hanesan antes ne'e ami informa ba ita-boot sira katak selebrasaun misa ne'e sei hala'o iha oras tuku 4 liu minutu 30. Tanba ne'e daudaun ne'e, oras ne'e daudaun, to'o ona oras ne'e daudaun, oras tuku 4 liu ona minutu 12. Ne'e hatudu katak falta de'it minutu 18, selebrasaun misa ne'ebé sei dirije husi Sua Santidade Papa Francisco sei hahú iha Tasi Tolu hamutuk ho sarani rihun ba rihun ne'ebé hahú kedas ohin dadeer tuku 4 madrugada, sira destaka ka koloka ona iha fatin misa Tasi Tolu nian. Hanesan ona ita haree iha ne'ebá, iha ekran, hatudu katak iha altár oin, iha kedas kadeira husi VIP nian, no mós sira ne'ebé, hanesan padre sira ne'ebé koloka iha fatin ne'ebá. Nune'e ita haree iha ekran mós hatudu katak seguransa husi Vatikanu oras ne'e daudaun to'o ona iha altár hodi fó seguransa ba Sua Santidade Papa Francisco. Santu Padre. Timor Krús Santa nian, Timor Santa Maria nian. Terra Timor iha ó laran metin, roman ksolok Evanjellu nian. Husi ita ami rona lian ida, menon lia-loos no justisa. Lian domin no dame nian. Maluk sira, selebrasaun misa ne'ebé sei hala'o iha Tasi Tolu la'ós de'it peregrinu sira ne'ebé ho kondisaun fíziku ne'ebé di'ak. Maibé ita haree iha ekran live streaming Ajénsia Tatoli nian, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão organiza hela sira ne'ebé ho kondisaun defisiénsia ka sira ne'ebé tuur iha kadeira roda iha área Tasi Tolu nian, nune'e karik wainhira Papa Francisco liu, sira bele hetan bensaun husi Sua Santidade Papa Francisco. Padre sira hakmatek nafatin, padre sira hakmatek nafatin. Duké seguransa sira dudu imi, halo favór hakmatek iha fatin. Seguransa sira duké dudu imi, imi mantein pozisaun. Favór, labele book an, labele sai husi fatin. Guarda-sol hatún, sira husi kotuk hakarak haree. Padre sira, halo favór, hatún guarda-sol, taka xapeu, taka xapeu. Padre sira. Di'ak, halo favór, ha'u lakohi seguransa dudu imi. Protokolu la iha ka? Mate liu, saida mak akontese mana? Maun sira bá sorin ka? Yang BTS lihat tuh. Ya. Kuidadu liman para ema labele baku, seguransa labele baku, kuidadu liman. Labele dudu. Labele dudu. Dudu Eugênio. Labele. Viva Santo Padre Francisco! Viva, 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 viva Santo Padre Francisco! Viva! Viva, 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 viva! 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 Viva Santo Padre Francisco! Viva! Oras ne'e Santo Padre sei fila fali ba sakristia, depois de troka vestuáriu misa nian, Santo Padre fila fali mai altár atu selebra misa hamutuk ho ita. Halo. Israel. Di'ak, ita sira iha oin, rona netik lian ki'ikoan sira husi kotuk, sira presiza hatún guarda-sol. Sarani sira husu amu sira hatún payung lai. Sarani sira husu, ita iha oin ne'e, sombrina hatún ona. Obrigadu. Di'ak, ita atu misa ona, ita atu misa ona, hakmatek, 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 ita atu misa. Santu Padre troka hela, depois ita atu hahú ona misa, ita hotu hakmatek lai. Voluntáriu mana fali ami seguransa. Maluk sira ne'ebé oras ne'e sei kontinua asiste programa live streaming Ajénsia Tatoli IP nian iha rai-laran no mós iha rai-liur. Liuliu sira ne'ebé oras ne'e la konsege partisipa selebrasaun misa diretamente iha Dili, maibé asiste diretamente liuhusi kanál Facebook no YouTube Tatoli IP nian. Ida-ne'e hanesan minutu-minutu ikus ka momentu ida ikus nian ne'ebé daudaun ne'e prepara ona ba selebrasaun misa. Tanba tuir loloos, tuir oráriu katak misa ne'e sei hala'o iha oras tuku 4 ho balun. Tanba ne'e ita haree katak oras ne'e daudaun tama ona tuku 4 ho balun. Hanesan ohin komisaun organizadora informa katak Amu Papa bá ona fatin troka, nune'e iha tan minutu ida ka rua misa, selebrasaun misa ne'e sei hahú. Selebrasaun misa ne'e sei la'o ho nia oras durasaun oras 1 ho balun. Nune'e ba maluk sira ne'ebé karik la konsege partisipa misa diretamente iha Tasi Tolu, bele asiste de'it iha kanál Facebook no YouTube. No mós ami hakarak informa ba ita-boot sira katak tuir dadus ne'ebé ami asesu husi komisaun organizadora katak eis-Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ho nia família, no mós husi eis-Prezidente Francisco Guterres Lú-Olo ho nia família, maka sei hamutuk ho sira seluk hodi lori ofertóriu durante selebrasaun misa ne'ebé sei hala'o iha minutu balu tan. Hanesan ita haree iha ekran live streaming Ajénsia Tatoli nian katak sarani hotu-hotu daudaun ne'e iha ona situasaun ka iha ona momentu ida hakmatek hodi hein selebrasaun misa ne'ebé sei dirije diretamente husi Sua Santidade Papa Francisco, ne'ebé hanesan ninia vizita pastorál mai Timor-Leste. Maluk sira, ami mós atu relata fila fali ba ita-boot sira katak konstrusaun altár misa iha Tasi Tolu nian, governu aloka orsamentu hamutuk millaun 1 dolar amerikanu. Ne'ebé hahú nia konstrusaun hahú kedas iha fulan Abríl tinan 2024 ne'e, husi kompañia Karya Timor Leste maka ezekuta projetu ne'e. Ne'ebé hetan fiskalizasaun ka akompañamentu husi servisu Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A paz esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãos, para celebrarmos dignamente o Santo Mistério, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduzca à vida eterna. Amém. Gloria in excelsis Deo. Oremos. Señor nosso Deus, que nos deste a mãe de vosso Filho como nossa mãe e reina, fazei que, protegidos pela sua intercessão, alcancemos no céu prometida a vosso Filho la glória. Per nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, per todos os séculos dos séculos. Amém. Amém. Lia husi livru profeta Isaías. Iha loron hirak ne'ebá, povu be la'o iha nakukun laran haree naroman boot ida. Ba ema sira be tuur iha nakukun laran, naroman boot ida mosu ba sira. Na'i, Ita mak halo nia di'ak sai wa'in. Ita mak halo nia ksolok sai boot. Ema sira-ne'e laran ksolok iha Ita futar oin. Nu'udar sira ksolok tebes, wainhira sira fahe ba malu rikusoin funu nian. Basá, Ita halakon sira-nia dadur, Ita silu tohar ema aat sira-nia oe. Be hakanek povu nia kabaas, hanesan iha loron Madian nian. Ema sei sunu hotu botas funu nian. Ema sei sunu hotu hena sira be raan nakonu. Buat hirak-ne'e sei sai ahi-etun. Basá, kosok-oan ida moris ona mai ami. Oan-mane ida to'o ona mai ami. Oan ne'e maka kaer oe. Ema hanaran nia Lia-Na'in Boot, Maromak Kbiit-Wa'in, Dame-Na'in, nia ukun sei boot, nia dame sei la lakon iha David nia tronu, iha David nia reinu. Nia maka halo kloos nian, sei halo David nia reinu metin nafatin. Hori ohin ba oin nafatin, Maromak Kbiit-Wa'in mak sei halo ida-ne'e. Na'i nia Futar Lia. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Lucas. Naquele tempo, o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galileia chamada Nazaré, a uma virgem desposada com um homem chamado José, que era descendente de David. O nome da virgem era Maria. Tendo entrado onde ela estava, disse o anjo: Ave, cheia de graça, o Senhor está contigo. Ela ficou perturbada com estas palavras e pensava que saudação seria aquela. Disse-lhe o anjo: Não temas, Maria, porque encontraste graça diante de Deus. Conceberás e darás à luz um filho, a quem porás o nome de Jesus. Ele será grande e chamar-se-á Filho do Altíssimo. O Senhor Deus lhe dará o trono de seu pai David. Reinará eternamente sobre a casa de Jacó, e o seu reinado não terá fim. Maria disse ao anjo: Como será isto, se eu não conheço homem? O anjo respondeu-lhe: O Espírito Santo virá sobre ti, e a força do Altíssimo te cobrirá com a sua sombra. Por isso, o santo que vai nascer será chamado Filho de Deus. E a tua parenta Isabel concebeu também um filho na sua velhice, e este é o sexto mês daquela a quem chamavam estéril, porque a Deus nada é impossível. Maria disse então: Eis a escrava do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Palavra da salvação. Un niño nos ha nacido, un hijo se nos ha dado. Estas son las palabras con las que el profeta Isaías se dirige en la primera lectura a los habitantes de Jerusalén, en una época de prosperidad para la ciudad, pero lamentablemente caracterizada por una gran decadencia moral. Hay mucha riqueza, pero el bienestar ciega a los poderosos, los engaña, haciéndoles creer que se pueden bastar a sí mismos, que no necesitan al Señor. Y su presunción los lleva a ser egoístas, injustos. Por esto, a pesar de que hay abundancia de bienes, los pobres están abandonados y sufren de hambre. La infidelidad a Dios se extiende y la práctica religiosa se reduce cada vez más a una mera formalidad. La engañosa apariencia de un mundo a primera vista perfecto esconde así una realidad mucho más oscura, mucho más dura y cruel, en la que hay una gran necesidad de conversión, de misericordia y de sanación. Ita, Oan-Mane ida Maromak haraik ona ba ita. Ida-ne'e maka liafuan sira ne'ebé profeta Isaías hato'o ba ema Jerusalém sira, iha tempu ida ne'ebé sidade ne'e riku loos, maibé, infelizmente, dekadénsia morál mós buras tebes. Iha rikusoin barak tebes, maibé moris di'ak ne'e halo ema kbiit-na'in sira matan-delek, hodi habosok sira ho ideia ida atu sai autosufisiente, la presiza ona Na'i Maromak, no sira-nia hanoin ida-ne'e halo sira sai ema egoístas no injustus. Tanba ida-ne'e, maski sidade ne'e iha rikusoin barak, ema kiak sira sai abandonadus, no moris ho hamlaha, infidelidade sai buras, no prátika relijioza sai menus loron ba loron, sai formalidade ida de'it. Mundu ida ne'ebé husi oin habosok ema ka falsu, maibé subar hela realidade ida ne'ebé nakukun, triste, todan no kruél. Ho nesesidade ba konversaun, ba laran-luak ka mizerikórdia no ba kura. Por eso el profeta anuncia a sus compatriotas un horizonte nuevo, que Dios abrirá ante ellos un futuro de esperanza, un futuro de alegría, donde el abuso y la guerra serán desterrados para siempre. Hará surgir para ellos una gran luz que los librará de las tinieblas del pecado, por el que están oprimidos, y lo hará no con el poder de ejércitos, por el poder de armas o riquezas, sino mediante el don de un hijo. Detengámonos a reflexionar sobre esta imagen. Dios hace brillar su luz salvadora a través del don de un hijo. Tanba ida-ne'e, profeta haklaken ba nia konsidadaun sira katak Maromak sei loke orizonte foun ida ba sira. Futuru ida ho esperansa no ksolok. Iha ne'ebé opresaun no funu sei hetan bandu ba nafatin. Na'i Maromak sei halo sira nabilan ho roman boot ida, ne'ebé sei hasai sira husi nakukun sala nian ne'ebé hanehan. No ida-ne'e, Na'i Maromak sei halo, la'ós ho forsa liman kro'at nian, la'ós ho kilat ka rikusoin, maibé hodi haraik oan-mane ida. Mai ita para uitoan, hodi reflete imajen ida-ne'e. Na'i Maromak halo nabilan nia roman maksoin liuhusi karan ka don oan-mane ida. En todas partes, el nacimiento de un hijo es un momento luminoso, un momento de alegría y de fiesta. Y a veces nos provocas también buenos deseos de renovarnos en el bien, volver a la pureza y a la sencillez. Ante un recién nacido, incluso el corazón más duro se conmueve y se llena de ternura. La fragilidad de un niño lleva siempre un mensaje tan fuerte que toca incluso los ánimos más endurecidos, trayendo consigo movimientos y propósitos de armonía y serenidad. Es maravilloso, hermanos y hermanas, lo que pasa cuando nace un bebé. Iha fatin hotu-hotu iha mundu ne'e, loron labarik ida nia moris mak momentu ne'ebé nabilan ho ksolok no festa, ne'ebé hamosu iha ema hotu-hotu dezeju ka hakarak di'ak sira atu hafoun an iha buat di'ak, atu fila fali ba pureza no simplisidade. Iha bebé oan foin moris ida nia oin, ema nia fuan ne'ebé toos liu hotu mós sei sai mamar no nakonu ho ternura. Ema sira ne'ebé dezanimadu mós hetan fali esperansa. Ema sira ne'ebé rende ka hakiduk ona mós mehi fila fali no fiar iha posibilidade atu hetan moris ida ne'ebé di'ak liután. Kosok oan ida nia frajilidade lori ho mensajen ida ne'ebé forte tebes, ne'ebé taka to'o ba ema sira ne'ebé fuan toos liu hotu. Lori fila fali hakarak ka propózitu sira atu hetan armonia no hakmatek. Maravillozu tebes buat ne'ebé akontese wainhira kosok oan ida moris. La cercanía de Dios es a través de un niño. Dios se hace niño. Y no es solo para asombrarnos y conmovernos, sino también para abrirnos al amor del Padre y dejarnos modelar por Él. Él, para que pueda sanar nuestras heridas, arreglar nuestras divergencias, poner en orden la existencia. Ne'e hotu simplesmente roman oan ida, ne'ebé hatudu ba ita roman ida boot liu dook. Tanba iha moris ne'e nia abut tomak, ita hetan Na'i Maromak nia domin rohan-laek, nia grasa, nia providénsia, no nia kbiit liafuan nian ne'ebé kria. Esta realidad se revela hermosa en Timor-Leste porque hay muchos niños. Y ustedes son un país joven en el que en cada rincón la vida se siente palpitar y bullir, y la presencia de cada juventud y de tantos niños es un regalo, es un don inmenso, renueva constantemente nuestra energía y nuestra vida. Pero todavía es un signo más fuerte porque hacer espacio a los niños, a los pequeños, acogerlos, cuidarnos y hacernos también nosotros pequeños ante Dios y Moris ida ne'ebé book an hela, nafunan, no ida-ne'e mak doum boot ida, prezensa ema foin-sa'e barak no labarik sira kontinuamente hafoun moris-matak ka freskura, enerjia, ksolok no entuziazmu imi-nia povu nian. Maibé liután ida-ne'e, ne'e hatudu sinál ida, tanba fó fatin ba sira ne'ebé ki'ik liu, simu sira, tau matan ba sira, no halo ita an sai ki'ik iha Maromak futar oin, no iha ema seluk nia oin. Sira-ne'e hotu presizamente mak atitude ne'ebé halo ita nakloke ba Maromak nia asaun. Ho halo ita an sai ki'ik, ita husik Na'i Maromak bi tomak-na'in bele halo buat boot sira tuir sasukat nia domin, hanesan Maria hanorin mai ita iha Magnificat, iha selebrasaun ida-ne'e. Hoy veneramos a la Santísima Virgen como reina, es decir, la madre de un rey, que quiso nacer pequeño, hacerse nuestro hermano, pidiendo el sí de una joven humilde y frágil. María intentó permanecer pequeña durante toda su vida. Se hizo cada vez más pequeña, sirviendo, rezando, desapareciendo para hacer lugar a Jesús, incluso cuando esto le costó mucho. Ida-ne'e duni mak ohin ita venera Nossa Senhora nu'udar Liurai Feto, katak nu'udar liurai ida nia inan, Jesus, ne'ebé hakarak moris nu'udar kosok-oan atu sai ita-nia maun-alin, hodi konfia nia hahalok biit-na'in ba resposta sin ne'ebé mai husi inan foin-sa'e ida, kbiit-laek no kiak. No Maria komprende ida-ne'e di'ak loos, to'o ba nia hili atu kontinua sai ki'ik nafatin iha nia moris tomak. Loron ba loron sai ki'ik liután, hodi serbí no reza, hakiduk ba kotuk atu fó fatin ba Jesus, maski ida-ne'e susar ba nia atu halo, wainhira nia la komprende didi'ak buat hotu ne'ebé akontese besik ba nia. Por eso, queridos hermanos, queridas hermanas, no tengamos miedo de hacernos pequeños ante Dios y ante los unos frente a los otros, no tengamos miedo de perder nuestra vida, de dar nuestro tiempo, de rever nuestros programas y redimensionar cuanto se requiera en nuestros proyectos, no para minimizarlos, sino para hacerlos todavía mejores a través del don de nosotros mismos y la acogida a los demás. Tanba ne'e, maun-alin inan-feton doben sira, mai ita keta ta'uk atu sai ki'ik iha Na'i Maromak futar oin, no iha ema seluk nia oin, atu lakon ita-nia moris, atu fó ita-nia tempu, no haree fila fali ita-nia programa sira. Husik tiha buat ruma husi ita-nia an, atu maun-alin ida ka inan-feton ida bele sai di'ak liután no haksolok. Mai ita keta ta'uk, to'o ba redimensiona fila fali ita-nia projetu sira, se ida-ne'e nesesáriu. La'ós atu hamenus tiha projetu sira-ne'e, maibé atu halo sira sai furak liután, liuhosi ita-nia fó-an rasik, no ita-nia hahalok simu ema seluk, no nia imprevizibilidade ne'ebé buat ne'e lori ho. Todo esto está muy bien simbolizado por dos hermosas joyas tradicionales de esta tierra, el kai-ba'uk y el belak. Ambas son de metal precioso. Esto quiere decir que son importantes. La primera simboliza los cuernos del búfalo y la luz del sol, y se coloca en lo alto como adorno de la frente, así como en la parte superior de las viviendas. Simboliza fuerza y energía, y el calor puede representar el poder de Dios que da la vida. Además, puesto a la altura de la cabeza y en la cima de las casas, nos recuerda que con la luz, la palabra del Señor, y con la fuerza de su gracia, también nosotros podemos colaborar con nuestras acciones y acciones al gran designio de la redención. Buat sira-ne'e hotu simbolizadu di'ak loos, liuhosi adornu ka futar rua ne'ebé furak tebes, kai-bauk no belak. Buat rua ne'e hotu halo husi osan folin boot, signifika katak ne'e sasán importante. Ida primeiru, kai-bauk, simboliza karau-dikur no loro-matan nia roman, no ida-ne'e tau iha aas, hafutar reen toos. Nune'e mós iha uma kakuluk tutun, la'o tuir forma uma kakuluk nian. Ida-ne'e hatudu ba kbiit, enerjia no manas, no bele reprezenta kbiit Na'i Maromak nian ne'ebé fó moris. Maibé, la'ós ida-ne'e de'it, tanba ema koloka nia iha ulun no iha uma kakuluk tutun, ida-ne'e fó hanoin ita katak, ho roman Na'i Maromak nia liafuan, no ho forsa husi nia grasa, ita mós bele servisu hamutuk iha planu boot salvasaun nian, liuhusi ita-nia eskolla sira no asaun sira. La segunda, el belak, que se pone en el pecho, complementa a la primera. Recuerda la delicada luz de la luna que refleja humildemente en la noche la luz del sol, envolviéndolo todo con una fluorescencia ligera. Nos habla de paz, de fertilidad, de dulzura, a la vez que simboliza la ternura de la madre que con los delicados reflejos de su amor vuelve resplandeciente lo que toca por la misma luz a su vez recibe de Dios. Kai-bauk y belak, fuerza y ternura del padre y madre. Así manifiesta el Señor su realeza, hecha caridad y misericordia. Y cada uno de nosotros pidamos juntos en esta Eucaristía, como mujeres y hombres, como iglesia, como sociedad, saber reflejar en el mundo la luz potente, la luz tierna del Dios del amor, de ese Dios que, como rezamos en el Salmo responsorial, levanta del polvo al desvalido y alza al pobre de su miseria, para hacerlo sentar entre los nobles. Ida segundu, belak, ne'ebé mak tau iha hirus-matan, no nia kompleta ida primeiru. Nia fó hanoin ita kona-ba fulan nia nabilan, kona-ba rai-kalan ne'ebé ho haraik an reflete loro-matan nia roman, hodi falun buat hotu ho roman mihis mamar ida. Futar ne'e signifika pás, fertilidade, no laran-maus, no simboliza inan ida nia ternura, inan ida ne'ebé ho nia domin ne'ebé delikadu tebes, halo nabilan buat hotu ne'ebé nia kaer, ho roman ne'ebé nia simu husi Na'i Maromak. Kai-bauk no belak, forsa no ternura husi aman no husi inan. Nune'e mak Na'i Maromak hatudu nia realeza, ne'ebé halo ho karidade no mizerikórdia. Tanba ne'e, iha Eukaristia ida-ne'e, hamutuk ita ida-idak nu'udar mane no feto, nu'udar Igreja no sosiedade, husu grasa sabedoria, atu bele reflete iha mundu Roma ne'ebé forte no terna, husi Maromak domin nian, husi Maromak ida ne'ebé, hanesan ita hananu iha Salmu responsoriál ohin, Nia foti ema kbiit-laek husi rai-rahun laran, no hasai ema kiak husi kiak, atu halo sira bele tuur iha ema boot sira leet iha nia povu. Irmãos e irmãs, Deus, Pai dos pobres, escolheu a humilde filha de Sião como templo da sua glória. É nossa madre, mãe e rainha. Apresentemos-lhe as nossas súplicas. La Santa Kreda hermundu nor herai idia. Nor hualalan fiar tama nahatin la iha salvasaun dar Maromak. Lepsai Maromak nia sinál hualalan kode nor grasa it bae pemoru nor mlala nahatin. Die ne'e rai ulun bae rai ion. Die ne'e tais hina bae tais mane. Ita harohan. Daikoru, Unificeti, do Amu Papa Francisco, teni ministru damu-damu, Igreja Gige Gana, isa rau-rau, mutu rau-rau, ari tidini, mutu tidini. Do Kristu ge Evanjellu, ma lebe lolo, ma bati lolo. Povu sarani Guiné, Gana Goba Sai-Sai, Ari Tidini, Mutu Tidini. Ita harohan. Mila o embon, pan lakenggene, muk masak wano, gini rege hik sagal, rege rontane, huruk bulas hazal. Mila o eng gini rimil no, hini huan no, tege hilinsi hini lak no. Ina cine mila o en, rie ka'a o kau gucu tege rezel. Ita harohan. Ami Gita reza no eti wakin, lamia sarani sira ne'e mai morin kiak nia dalan, lori rene etik lalan ne'e mai sira presiza Na'i Sanalir sira seluk. Sira lori rene nahatik hatin no morin nia dignidade, no sira rene robo hatin lalalan, dame nia sira mamori, dohi Amu Deus, nia tatoun, no sai lalan litan. Ita harohan. Ami harohan ba Ita-Boot Na'i, rona ami iha Amu-Nia. Neu hitbah bitimo no ba temen. Henmoin natuin namlile nek toesa ini. Es nabá nalalin, bi hit nono ma hit lalan. Nabé nafena ma nahakeb. To'o ma tafa sin ok-oke bi justisa inanan. Manek malomis tukamtuk. On fetof ma naof. Olif ma tataf. Ita harohan. Ami harohan ba Ita-Boot Na'i, rona ami iha Amu-Nia. La afitoru duni tame São Pedro i Elupain Apurena Nukani no Eukaristia Tenu Enere. Navar oan tomoke ho foine no Kristu ihu ralauhana metoru reuni acita. Ita harohan. Ami harohan ba Ita-Boot Na'i, rona ami iha Amu-Nia. Acolhei, ó Pai, as nossas súplicas e dai-nos o vosso Espírito Santo, para que glorifiquemos o vosso nome, com a Virgem Maria, com a santidade da nossa vida. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceite por Deus Pai Todo-Poderoso. Nós vos oferecemos, Senhor, os nossos dons na memória da Virgem Santa Maria e vos pedimos que venha em nosso auxílio o vosso Filho feito homem, que a vós se ofereceu na cruz como oblação imaculada. Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre, em toda parte, por Cristo nosso Senhor. Na vossa inefável misericórdia e justiça, dispersais os soberbos e exaltais os humildes. A Cristo, vosso Filho, que voluntariamente se humilhou até a morte, vós o coroastes de glória e o assentastes à vossa direita como Rei dos reis e Senhor dos senhores. E à Virgem Maria, que humildemente quis chamar-se vossa escrava e pacientemente suportou a ignomínia da cruz e do seu Filho, e a exaltaste sobre os coros dos anjos, para que reine gloriosamente com Cristo, intercedendo por todos os homens, como advogada da graça e rainha do universo. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando com alegria. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, e todas as criaturas cantam os vossos louvores, porque dais a vida e santificais todas as coisas, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, com o poder do Espírito Santo, e não cessais de reunir para vós um povo que, de um extremo a outro da terra, vos oferece uma oblação pura. Humildemente vos suplicamos, Senhor, santificai pelo Espírito Santo estes dons que vos apresentamos, para que se convertam no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que nos mandou celebrar estes mistérios. Na noite em que ele ia ser entregue, tomou o pão, dando graças, vos bendisse, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, vos bendisse e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da paixão redentora do vosso Filho, da sua admirável ressurreição e ascensão aos céus, esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício vivo e santo. Olhai benignamente para a oblação da vossa Igreja. Vede nela a vítima que nos reconciliou convosco, e fazei que, alimentando-nos do corpo e sangue do vosso Filho, cheios do seu Espírito Santo, sejamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito Santo faça de nós uma oferenda permanente, a fim de alcançarmos a herança eterna, em companhia dos vossos eleitos, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e gloriosos mártires, e todos os santos, por cuja intercessão esperamos sempre o vosso auxílio. Por este sacrifício de reconciliação, dai, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro. Confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade, ao longo da sua peregrinação na terra, com o vosso servo, o nosso Papa Francisco, e com o meu irmão Virgílio, bispo desta Igreja, e comigo, vosso indigno servo, e todos os bispos e ministros sagrados, e todo o povo por vós redimido. Atendei benignamente as preces desta família, que vos dignastes reunir na vossa presença. Reconduzi a vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrai-vos dos nossos irmãos defuntos e todos os que morreram na vossa amizade. Acolhei-os com bondade no vosso reino, onde também nós esperamos ser recebidos, para vivermos com eles eternamente na vossa glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo. Por ele concedeis ao mundo todos os bens. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda Pelos séculos dos séculos. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, ousamos dizer com toda a confiança. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dá ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: "Deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja. E dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos." Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Oremos. Alimentados como sacramentos celestes, humildemente vos suplicamos, Señor, que merezcamos participar no banquete eterno, nós que celebramos a memória da Virgem Santa Maria. Per Cristo nosso Senhor. Sua Santidade Papa Francisco, em nome de todos os fiéis aqui presentes, nesta solene celebração eucarística, de modo particular, em nome do povo timorense, gostaria de exprimir o nosso profundo sentido de gratidão pela sua presença no meio de nós. Hoje, este lugar de Tasitolu é mais uma vez o epicentro de um evento histórico para o povo timorense. Após a visita do Papa São João Paulo II, no ano de 1989, marcando o passo determinante para o nosso processo de autodeterminação. Hoje, a presença da Sua Santidade, Papa Francisco, marca um passo decisivo no processo da construção do país, da identidade e da cultura. A sua presença paterna nesta terra bendita é o sinal que Deus está perto das pessoas simples, pobres, humildes e marginalizados. A sua proximidade, o seu olhar compassivo, o seu amor e a sua atenção para esta terra quase perdida no horizonte mundial demonstra que o Santo Padre é modelo de um líder com coração do Pai. Timor é um pequeno país, é uma ilha distante, mas seu povo é simples e vive a originalidade da sua fé em Jesus Cristo. A ilha de Timor antigamente era conhecida como a ilha do sândalo. O perfume de sândalo atraiu exploradores e navegadores. No entanto, num determinado momento histórico, o perfume do sândalo cruzou com o perfume do Evangelho. E com o esforço constante dos missionários, o perfume evangélico expandia em todo o território e tem permanecido até hoje. A Igreja Católica em Timor vive a sua missão de ser voz e esperança dos pobres e dos mais necessitados. Através do trabalho constante e a mútua cooperação entre o Estado e a Igreja timorense, no processo da construção do Estado e de afirmação da identidade, precisamos de escutar atentamente o clamor dos pobres e dos marginalizados. Caríssimo Papa Francisco, estes três dias da sua visita nesta terra de Santa Cruz e da Santa Maria, dos santos mártires, vão ficar na memória viva em cada um de nós. E como sinal da nossa gratidão, queremos garantir-lhe a nossa incansável oração pela sua saúde, força e sabedoria no exercício do seu ministério como sucessor de São Pedro, pastor universal da Igreja. Muito obrigado. Tradutore. Il traduttore. Queridos hermanos y hermanas, estuve pensando mucho qué es lo mejor que tiene Timor. El sándalo, la pesca, no es lo mejor eso. Lo mejor es su pueblo. Maun-alin, inan-feton, doben sira, ha'u hanoin hela katak buat ne'ebé furak liu mai iha Timor ne'e la'ós de'it tanba nia sándalu ka buat seluk-seluk, maibé uluk nanain tanba nia povu. No puedo olvidar ese pueblo al costado del camino, con los niños. ¿Cuántos chicos tienen ustedes? Ese pueblo que lo mejor que tiene el pueblo es la sonrisa de sus niños. Ha'u rona ladún mós, maibé ha'u hanoin dehan buat ne'ebé mellór husi povu ida-ne'e é ezatamente ema foin-sa'e sira. Y un pueblo que enseña a sonreír a sus niños es un pueblo con futuro. Un pueblo que enseña a sonreír a sus niños es un pueblo con futuro. Povu ida ho joven sira, katak povu ida ne'ebé iha futuru. Deskulpa. Pero Estén atentos, porque me dijeron que en algunas playas vienen los cocodrilos, los cocodrilos que vienen nadando y tienen la mordida más fuerte de lo que manejamos. Imi iha mós lafaek sira, no lafaek sira, wainhira tata, ha'u la rona mós, oi. Hay otra. Que sobre esas playas vienen los cocodrilos, que vienen nadando de lejos y tienen la mordida más fuerte que nosotros. Iha tasi-ibun sira be furak ne'e, iha lafaek barak iha laran, ne'ebé sira nani hakmatek mai tasi-ibun, maibé sira iha mordida, sira wainhira tata ne'e, ne'e bahasa dehan gigitan ida ne'ebé sei la namkore. Estén atentos, estén atentos a esos cocodrilos que quieren cambiarle la cultura, que quieren cambiarle la historia. Manténgase fieles y no se acerquen a esos cocodrilos porque muerden, y muerden mucho. Imi sei kuidadu ho lafaek sira-ne'e, tanba lafaek sira-ne'e mai han buat hotu, han mós imi-nia kultura. No imi sei kuidadu imi-nia an, atu labele besik ba lafaek sira-ne'e. Les deseo la paz. Les deseo que sigan teniendo muchos hijos, que la sonrisa de este pueblo sean sus niños. Ha'u dezeja ba imi pás ba nafatin. Ha'u dezeja ba imi atu iha oan barak. No ha'u dezeja ba imi atu imi iha hamnasa nafatin, iha senyum nafatin. Cuiden a sus niños, pero también cuiden a sus ancianos, que son la memoria de esta tierra. Imi tau matan ba labarik-oan sira, maibé sei tau matan ba mós ba katuas-ferik sira, tanba sira maka memória rai ida-ne'e nian. Gracias, muchas gracias por vuestra caridad, por vuestra fe. Sigan adelante con esperanza. Obrigadu, obrigadu ba imi-nia domin, obrigadu ba imi-nia fé, no imi sei la'o ba oin nafatin hanesan ne'e ho esperansa. Y ahora vamos a pedir al Señor que nos bendiga a todos. Y después cantaremos un canto a la Virgen María. Oras ne'e mak ita husu bensaun Na'i Maromak nian ba ita hotu, depois ita sei kanta knananuk ida ba Inan Virjen Maria. Vos abençoe Deus Onipotente, Pai, o Filho, o Espírito Santo. Amém. Anunciai o Evangelho do Senhor. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Cantiamo la Madonna. Francisco! Viva Papa Francisco! Viva Papa Francisco! Viva Papa Francisco! Viva Papa Francisco! Viva Sua Santidade Papa Francisco! Viva Sua Santidade Papa Francisco! Viva Sua Santidade Papa Francisco! Viva Igreja Timor-Leste! Viva Igreja Timor-Leste! Viva Igreja Timor-Leste! Viva Terra Santa! Viva Terra Santa! Viva Terra Santa! Viva Papa Francisco! Viva Papa Francisco! Viva Papa Francisco! Viva Papa Francisco! Koru sira, sei iha múzika, ema sei kanta, respeitu. Foti aas. Foti aas, só para ha'u hetan, sira kotuk ne'ebá, ha'u hakarak kotuk ne'ebá. Loos, ya. Jesus Christ, you are my life. Hallelujah, hallelujah. Jesus Christ, you are my life. You are my life. Hallelujah. Jesus Christ, you are my life. Hallelujah, hallelujah. Christ, you are my life. Jesus Christ, you are my life. You are my life. Hallelujah. Jesus Christ. Jesus Christ, you are my life. Hallelujah, hallelujah. Jesus Christ, you are my life. You are my life. Jesus Christ, you are my life. You are my life. Hallelujah. Jesus Christ, you are my life. You are my life. Hallelujah. You are my life. Hallelujah. Fó-hatene ba padre sira, kazula sira-ne'e. Fó-hatene ba padre sira atu fila fali ba sakristia, rai fali kazula sira-ne'e, hafoin bele la'o neineik husik hela Tasitolu fatin santu ida-ne'e. Se labele bá ona sakristia, amu sira bele husik hela iha ne'e. Di'ak, ita hakmatek nafatin, ita hakmatek nafatin, hodi hein Santu Padre sei iha posibilidade atu liu iha ita-nia leet hodi fó bensa ba ita. Ita hakmatek nafatin, hakmatek nafatin. Hakmatek nafatin. Labele book an lai. And help us to be wise in times when we don't know. Let us be afraid when we lose our way. Let us do a praise. Guide us with your grace to a place where we'll be safe. La luce che tu dai. Pray will find your light. Nel cuore resterà. And holding our hands. A ricordarci che stars go out each night. L'eterna stella sei. Nella mia preghiera. Let us be our prayer. Quanta fede c'è. Which shines still unclear. Lead us to a place, guide us with your grace, give us faith so we'll be saved. Sogniamo un mondo senza più violenza, un mondo di giustizia e speranza. Ognuno dia, ma non solo il mio simbolo di pace, di fraternità. La forza che ci dà. We ask the light be guide. È il desiderio che watch us from above. Ognuno trovi amore. We hope it's so we'll find. Intorno e dentro a sé. Another soul to love. Let this be our prayer. Let this be our prayer. Just like every child. Oh, just like every child. Need to find a place. Guide us with your grace. Give us faith so we'll be saved. E la fede che hai acceso. Sento che ci salverà. Santu Padre prepara an hela atu sa'e kareta Papamóvel. Viva Papa Francisco! Viva Papa Francisco! Viva Papa Francisco! Ita hakmatek nafatin. Parabéns, basa liman dala ida tan ba Santu Padre ho Maria Vitória. Ita hakmatek nafatin, oras ne'e sa'e daudaun ona kareta. Papa hakat sa'e daudaun ona eskada. Ita kanta ba Santu Padre. To'o ona iha kareta leten. O Timor. Haka'as an daudaun atu bá hola nia fatin iha kadeira, iha kareta Papamóvel. Ita kanta ba Santu Padre, O, O, O Timor, ah. Hola ona pozisaun, tuur iha kadeira. Akompaña ho Kardeál Dom Virgílio do Carmo da Silva. Ami foto ho artista sira lai. Ita hotu hakmatek nafatin iha barricade laran. Labele book an, loke nafatin dalan. Di'ak, kareta la'o daudaun ona ba ita-nia leet. Ita hotu hakmatek nafatin, hakmatek nafatin. O, O, O Timor. Ita hakmatek nafatin, hakmatek nafatin. Hakmatek nafatin. Di'ak, tuur ba orkestra. Hakmatek nafatin, Papa fó bensa daudaun ona. Hamriik ba, sé mak hakarak hamriik, hamriik ba. Viva Papa Francisco! Viva Papa Francisco! Viva Papa Francisco! Sé? Oh. Hakmatek nafatin, labele dudu malu hanesan ohin dadeer, hakmatek nafatin. Christus vincit. Kalma iha ida-idak nia fatin. Labele sai husi barrikade. Se ita sai husi barrikade, bele fó perigu ba ita-nia vida, ba ita-nia moris, ba ita-nia an. Halo HP lakan hotu. Tau lampra HP hotu. Tau lampra HP halo lakan, tau lampra hotu. Ita hananu hamutuk. O, O, O Timor. HP, tau lampra lakan ita, O, O, O Timor, ya. Ita hakmatek nafatin, Papa sei to'o iha imi-nia fatin. Hakmatek nafatin, Papa sei to'o iha imi-nia fatin. O, O, O Timor. O, Timor. Ya, satu lagi. Kristus bangkit lai. Satu lagi kami persembahkan untuk Anda sekalian. Amu Joel bertindak. Ha'u Timor ona, Timor ona. Ita kanta Kristus bangkit lai. Múzika, múzika. Kristus bangkit, Kristus reina, Kristus, Kristus impera. Kristus bangkit, Kristus reina, Kristus, Kristus impera. Francisco Sumo Pontífice. Ba dala ida tan, Tasi-Tolu. Tasi-Tolu 89. Tasi-Tolu 2024. Parabéns ba povu Timor-Leste. Kristus reina, Kristus, Kristus impera. Virgílio, Reverendíssimo Cardeal. Kardinál Arkiepiskopu, Etun nia kleru i komisaun, Pax vita et salus perpetua. Tasi Tolu 89, Tasi Tolu 2024. Christus regnat, Christus, Christus imperat. Tempora bona veniat, Pax Christi. Depois múzika ida-ne'e, Amu Joel kanta múzika Ha'u Timor-oan, Maromak Oan. Amu Joel, depois ida-ne'e kanta Ha'u Timor-oan, Maromak Oan. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Iha 89 ita hakilar, Viva Timor-Leste! Viva! Viva Santo Padre! Viva! Viva Papa Francisco! Agora ita hananu Ha'u Timor-oan, Maromak Oan. Prepara maluk sira hotu, mai ita hananu. Ha'u Timor-oan, Maromak Oan. Loke lampra hotu kedas. Mai fali. Mai ita prepara, hananu múzika Ha'u Timor-oan, Maromak Oan. Oke. Sira. Prepara, ita prepara hamutuk hodi kanta múzika Ha'u Timor-oan, Maromak Oan. Ha'u Timor-oan, Maromak Oan, terus no susar, ha'u klamar tanin, buka Maromak, ha'u Aman doben, ha'u-nia mesak, ha'u-nia husu. Ya, mai, hotu-hotu. Na'i Jesus, fó ita belun, ita sei la hamutuk nia, sei funu hasoru ba dadu sala, sentidu di'ak Maromak nian. Jesus, fó ita belun, ita sei la hamutuk nia, sei funu hasoru ba dadu sala, sentidu di'ak Maromak nian. Buka matenek, ha'u kaer ha'u-nia halo rai. Nune'e ita moris nafatin, maibé ha'u ema keta haluha, ha'u-nia Maromak, ha'u Aman. Hotu-hotu. Ó Na'i Jesus, fó ita belun, ita sei la hamutuk nia, sei funu hasoru ba dadu sala, sentidu di'ak Maromak nian. Ó Na'i Jesus, fó ita belun, ita sei la hamutuk nia, Ita haree ita-nia koru sira husi fatin-fatin. Parabéns ba koru. Koru, parabéns! Parabéns ba orkestra. Parabéns! Obrigadu ba imi-nia sakrifísiu. Parabéns ba Ibu Ika. Parabéns ba Santo António Sanggar. Parabéns ba Amu. Parabéns ba Amu Joel. Parabéns ba Amu Hélio. Parabéns ba ita hotu. Parabéns ba Frei Joel. Parabéns ba Amu Adérito. Ok. Parabéns ba Frater Amo. Yes, parabéns ba Frater Amo. Avizu, avizu, labarik ida lakon, ya, nia. Ita hananu nafatin. No, no, ano. Hodi kontinua ita-nia ksolok ida-ne'e, iha rai ida-ne'e. No mós hodi hatudu ksolok ida-ne'e ba ita-nia timoroan ne'ebé iha rai-li'ur. Sira ne'ebé iha rai-li'ur haree ita-nia ksolok ida-ne'e. Tasi Tolu dala ida tan. 89, Tasi Tolu 2024. Eventu rua ne'ebé importante. Tasi Tolu. Mai fali, mai fali. Sé mak lakon nia oan karik, mai de'it iha koru ninia fatin, sei hetan labarik oan ida bonitu, hatais faru. Hatais faru mutin, kalsa Levi's, sapatu coklat ida, meias azúl. Oras ne'e Amu Deo mak tau matan hela. Maluk sira, hanesan ohin ita asiste diretamente misa solene ne'ebé dirije diretamente husi Sua Santidade Papa Francisco iha Tasi Tolu Dili. Hanesan iha diskursu ka iha mensajen Amu Papa nian. Amu Papa fó ezemplu ida katak Timor-Leste iha lafaek barak, lafaek ne'ebé nani iha tasi-ibun no perigozu wainhira tata ema sei la husik. Ne'e signifika katak tanba ne'e Amu Papa husu ita atu hadook an husi lafaek. Ne'e signifika katak mensajen ida-ne'e importante ba sarani sira, oinsá atu promove no haburas nafatin fiar, pás no domin, nune'e labele hetan infiltrasaun ka hetan influénsia husi kultura ka fiar husi rai-li'ur ne'ebé bele estraga pás no dame iha ita-nia rai, no mós estraga ita-nia kultura Timor-Leste. Nune'e mós iha mensajen Papa nian, Papa husu joven sira, liuliu foin-sa'e sira, atu kuidadu katuas-ferik sira ne'ebé sai hanesan memória nasaun nian. Ne'e signifika katak mensajen Papa nian apela ba ita joven sira ka foin-sa'e sira atu respeita ka fó valór ba líder sira ka sira ne'ebé kontribui ka sira ne'ebé fó an ba prosesu luta ba ita-nia rai ida-ne'e to'o hetan independénsia. Tanba ne'e maluk sira, ho mensajen Papa nian ne'ebé ohin sarani sira asiste diretamente iha selebrasaun misa solene ne'e, espera katak timoroan sira sei nafatin sai hanesan masin no naroman mundu nian, no atu sai hanesan sarani ne'ebé di'ak hodi haklaken nafatin Maromak nia di'ak ba ema hotu. Nune'e maluk sira, hanesan ita haree iha ekran live streaming Ajénsia Tatoli nian, sarani rihun ba rihun maka sei kontinua mantein iha barikada ne'ebé governu no estadu prepara, nune'e bele hetan bensaun husi Sua Santidade Papa Francisco hafoin partisipa misa solene iha Tasi Tolu. Hanesan ita haree iha ekran ne'e mós hatudu katak daudaun ne'e Papa hale'u hela fatin barikada ka fatin sarani sira ne'ebé kolokadu iha Tasi Tolu, iha husi munisípiu 12, inklui husi rejiaun administrativa Oekusi, no mós husi nasaun seluk hanesan husi Indonézia, husi dioseze Atambua no dioseze Kupang, inklui mós sira husi Austrália maka komisaun antes ne'e komisaun prepara fatin ba sira hodi partisipa mós selebrasaun misa ne'ebé dirije diretamente husi Sua Santidade durante ninia vizita apostólika iha Timor-Leste. Tanba ne'e maluk sira, ita haree iha ekran ne'e hatudu katak depois de simu bensaun husi Sua Santidade Papa Francisco nian, sarani rihun ba rihun balun ne'ebé seidauk hetan bensaun sei mantein nafatin iha barrikada ka iha fatin ne'ebé sira ohin hamriik ba hodi hein bensaun husi Sua Santidade Papa Francisco. No sira ne'ebé hetan ona bensaun husi Sua Santidade, oras ne'e daudaun ita haree hahú bokan sai ona husi barrikada ne'ebé iha área Tasi Tolu nian, no sai ona mai dalan públiku, nune'e ida-idak bele fila ba nia fatin. Di'ak, buka biin ida naran Ernestina husi Pante Kelapa. Biin mós bele lakon. Biin ba ne'ebé mak lakon. Di'ak, Profesora Ana husi EBC. Iha unidade ami hananuk, nananuk fiar dadolin mane. Ba Santu Padre be hitan mai lori domin. kultura no espíritu nia kbiit. Selebrasaun misa solene ne'ebé hala'o iha Tasi Tolu, ne'ebé dirije diretamente husi Sua Santidade Papa Francisco nian mai Timor-Leste, ne'ebé partisipa kuaze ema 170.000 maka rejista iha komisaun, maibé sira ne'ebé la konsege rejista mós hetan autorizasaun hodi partisipa selebrasaun misa iha Tasi Tolu nian. Selebrasaun misa Tasi Tolu nian termina ho bensaun ikus husi Sua Santidade Papa Francisco nian ba sarani sira ne'ebé ohin partisipa misa iha Tasi Tolu Dili. Nune'e maluk sira, iha mensajen Papa nian importante ida maka ita atu mantein ka ita atu nafatin atensaun ka hodi promove nafatin ita-nia fiar nu'udar ema sarani katólika no mós hametin nafatin ita-nia identidade kultura, nune'e labele hetan influénsia husi kultura seluk ka husi rai seluk. Nune'e maluk sira, vizita Sua Santidade Papa Francisco nian sei termina iha aban. Nune'e atividade ba loron aban nian sei halo sorumutu ho joven hamutuk 3000 husi relijiaun katólika no mós husi relijiaun sira seluk, ne'ebé sei hala'o iha Sentru Konvensaun Dili, Timor-Leste, iha oras tuku 9 ho balun oras Timor-Leste. Tanba ne'e ami sei fila fali iha transmisaun direta ka live streaming Ajénsia Tatoli nian iha kanál Facebook no YouTube iha loron aban iha CCD Dili. Nune'e maluk sira, ami nafatin informa ba ita-boot sira katak programa live streaming Ajénsia Tatoli nian ba vizita Sua Santidade Papa Francisco nian mai Timor-Leste durante loron tolu, hahú loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024, hetan suporta husi kompañia Telkomcel, TIC Timor no mós DNI, ne'e husi Ministériu Transporte no Telekomunikasaun. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba live streaming ba edisaun ohin nian, hato'o kalan di'ak i adeus. Ha'u Madre Mika, husi kongregasaun FSGM. Ha'u sente kontente ho prezensa vizitasaun Amu Papa iha ita-nia rai doben Timor-Leste. No ohin ita haree katak sarani barak mak halibur iha ne'e, espera katak ho unidade ita bele simu Amu Papa nia vizitasaun. Relasaun ho ita-nia fiar, depois de Amu Papa fila hanesan sarani no mós hanesan ema relijioza, esperansa saida maka ita hakarak hetan husi vizita Sua Santidade Papa Francisco nian mai Timor-Leste? Di'ak, tuir ha'u-nia sentimentu, liuhusi prezensa Amu Papa iha ita-nia nasaun, primeiru bele hametin liután ita-nia fiar hanesan sarani katólika, no mós bele hametin liután unidade, pás no dame iha ita-nia rai doben. Ha'u-nia naran Irmã Natália do Menino Jesus Ferreira, husi Kongregasaun Karmelita. Ha'u-nia esperansa ba vizita Sua Santidade Papa Francisco nian mai ita-nia rai doben Timor-Leste, hein katak ho vizita ida-ne'e, Santu Padre lori duni dame, bensaun, no fiar, hametin liután ita-nia fiar nu'udar sarani, atu nune'e povu ida-ne'e bele moris duni iha dame, unidade hodi hadomi malu hanesan Maromak nia oan, liuliu iha rai doben ida-ne'e. Hanesan sarani buat ne'ebé ita presiza banati tuir, ita nu'udar ema sarani katóliku maioria iha rai ida-ne'e, ita presiza moris tuir Kristu nia hanorin sira. Atu nune'e ita-nia povu nasaun, rai doben ida-ne'e bele fó liman nafatin ba malu, servisu hamutuk atu lori nasaun ida-ne'e moris di'ak liután iha futuru. Hanesan sarani, vizita Sua Santidade Papa mai iha Timor-Leste ne'e hanesan lori pás, lori domin mai iha sarani Timor laran tomak, mós mai atu hametin ita-nia fiar kultura ninian, atu nune'e ita-nia fiar ne'e bele buras ba nafatin, fiar iha Na'i Jesus Kristu ninian. Tanba ne'e maka hanesan sarani, ha'u sente katak orgullu tebetebes, tanba Amu Papa bele lori pás domin ninian mai iha sarani Timor-Leste, para atu nune'e ita hotu-hotu bele hamutuk hodi dezenvolve ita-nia fiar ne'e ba buras nafatin ba iha oin. Agora, hanesan autoridade seguransa, hakarak fó-hatene de'it hanesan Komandante Munisípiu Dili, hakarak hato'o mensajen katak vizita Sua Santidade Papa mai Timor-Leste, ba sarani sira tomak, povu sira, joven sira hotu, feto mane, ita hotu-hotu sente kontente i haksolok tanba ita bele ohin loron ita independénsia ona, ita bele hetan tan vizita ba dala rua, Papa mai Timor-Leste, atu ita hotu-hotu hamutuk para atu bele garante situasaun seguransa ne'e di'ak, prepara ita-nia fuan di'ak, para atu nune'e ita bele simu ita-nia Sua Santidade Papa, ne'ebé maka lori domin, lori pás mai iha ita, atu nune'e bele muda ita-nia moris tomak, kona-ba fiar nian iha Timor-Leste. Edmundo Soares Ximenes Belo, husi munisípiu Baucau. Efraim Edmundo Soares Ximenes Belo, husi munisípiu Baucau. Nu'udar Ministru Extraordináriu da Comunhão. Sente orgullu, sente kontente, tanba Amu Papa bele mai to'o iha Timor, hodi haree ninia bibi sira, ninia fiéis sira. Esperansa saida maka mai hakarak espera husi vizita ida-ne'e? Ami hein katak ho prezensa Amu Papa nian iha Timor, bele halo povu Timor ne'e hadomi malu di'ak liután, bele fiar liután ba Na'i Maromak, liuhusi Jesus Kristu. Nune'e bele hakiak domin, dame iha rai ida-ne'e. Sin, ha'u-nia naran Júlio de Almeida da Conceição, ha'u ministru estraordináriu husi Dioseze Baucau, husi Parókia São José Operário de Baguia. Ha'u-nia sentimentu ne'e laran ksolok tebes, tanba ita hotu hatene katak Amu Papa ne'e mak líder mundiál ba sarani katólika iha mundu nian. Tanba ne'e, wainhira ami hasoru kedas haree ho matan ba ita-nia lideransa ne'e laran haksolok tebes. Saida maka ita-nia esperansa ho vizita Amu Papa ne'e, esperansa ba ita-nia rai? Nu'udar sarani ida, iha Amu Papa nia vizita ne'e, iha ha'u-nia esperansa ne'e katak ita iha nasaun ida sempre nakonu ho konflitus. Maibé hodi Amu Papa nia vizita ne'e, ita nu'udar sarani bele muda ita-nia hahalok, atu bele hetan fali, iha nasaun ida-ne'e bele hetan fali pás, hakmatek iha ita-nia nasaun. Jesus Ximenes, ha'u sente orgullu no kontente tebes wainhira ho Sua Exelénsia ninia, Amu Papa Francisco nia mai vizita rai doben Timor-Leste, nia bele mai lori domin, pás, dame, no mós haburas no haboot liután Igreja Katólika ninia fiar, hodi nune'e bele la'o tuir nafatin Jesus Kristu nia fatin, sai nu'udar sarani ne'ebé fiar ba Maromak ida de'it, Aman, Oan no Espíritu Santu, hodi adora no hana'i nia tinan ba tinan. Liuhusi nia prezensa ida-ne'e, timoroan bele hamutuk hodi nune'e haburas no habelar liután misaun Na'i nian iha ita-nia rai doben Timor-Leste. Ha'u-nia naran Madre Maria Zita Soares, husi kongregasaun FCJM Fransiskana. I ha'u sente kontente tebes ho vizita Amu Papa atu mai ba rai doben Timor-Leste, no mós ha'u-nia espera atu liuhosi Amu Papa nia vizita mai rai doben Timor-Leste, atu halo mós sarani sira-nia fiar bele metin liután, ha'u nu'udar relijioza, ha'u-nia esperansa boot atu rai doben Timor-Leste bele hakmatek, bele hetan pás no dame iha futuru tuirmai, atu ho vizitasaun Amu Papa nian ne'e sai nu'udar grasa boot ida ba povu Timor-Leste tomak atu kontente ne'ebé oras ne'e daudaun ita sente iha preparasaun tomak, bele lori mós rezultadu ne'ebé di'ak mai ita-nia rain. Liuliu ita husu atu ho grasa ne'ebé ita atu hetan, liuhosi Amu Papa nia vizita mai ita-nia rain, hametin liután ita-nia fiar nu'udar sarani iha rai Timor-Leste nian, atu ita nafatin hetan dame, domin no pás iha ita-nia rain tomak. Oke, ha'u-nia naran Alessio de Jesus Freitas, husi Dioseze Baucau, husi Parókia Lautém. I ha'u sente kontente, orgullu, i hetan vizita husi nia Santidade Papa Francisco, ne'ebé mak mai iha Timor-Leste. I nu'udar sarani, ha'u kontente, orgullu, i pela primeira vez ha'u-nia moris bele partisipa diretamente misa ne'ebé mak prezide husi Santidade Papa Francisco iha Tasi Tolu ida-ne'e. Sin, esperansa ba oin, espera katak ho vizita Santidade Papa Francisco ida-ne'e bele lori pás, bele lori dame mai ita hotu-hotu, liuliu ba sarani Katólika Timor-Leste ninian. Ita bele komprende malu, atu nune'e ita bele dezenvolve ita-nia rai ne'e ho di'ak.